Յարգելի հայրենակիցներ, կը ողջունենք ձեզ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Մի քանի վայրկեաններէն պիտի ունենանք մեր ուղիղ եթեր ծառայութիւնը, ուրեմն բոլորդ միասին կանչեցէք ձեր ընկերներ, բարեկամներ, հաւաքուինք այստեղ, Տիրոջ օրհնութիւնը վայելենք իրար հետ, Տիրոջ խօսքը վայելենք իրար հետ եւ միասին օրհնենք մեր ամենակարող Տիրոջը։ Ուրեմն մի քանի վայրկեաններէն կը գտնենք ձեզ Facebook-ի վրայ, կապնուեցէք մեր հետ, կը վերագտնենք ձեզ հիմա։ Սքանչելի, խորհրդանշական, յաղթական, յաւիտենականութեան Հայր։ Սքանչելի, խորհրդական, յաւիտենականութեան Հայր, խաղաղութեան իշխան, ով հզօր Աստուած, քո արքայութիւն չունի սահման։ Բարձր է քո անունը բոլոր անուններից, զօրութիւնից, տէրութիւններից։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Յաւիտեանց յաւիտենից թագաւորելու ես, Տէր տէրաց։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ծռուի, ամէն լեզու դաւանի, Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Թշնամութիւնը քանդեց, Հօր հետ մեզ հաշտեցրեց, իր արդարութիւնը մեզ տուեց։ Ամէն ծունկ թող ծռուի, ամէն լեզու դաւանի, Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Տէր Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա մեր հզօր։ Փառաւորուի Երրորդութեան մեր Աստուածը, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Իսկապէս ուրախ ենք ձեզ վերագտնելու, սիրելի քոյր, եղբայրներ, այս մեր ուղիղ եթեր ծառայութեանը։ Ուրախ ենք իսկապէս, որ Տէրը մեզ կը պահէ եւ պահեց մինչեւ այսօր, մինչեւ այս վայրկեան, որ իր խօսքը փոխանցենք, որ իր խօսքը սորվինք, որ իր խօսքի մէջ ապրինք եւ իր խօսքով փոխուինք։ Նմանուելու Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Նպատակը Յիսուս Քրիստոսի նմանուիլն է այս աշխարհին մէջ։ Եւ իր Սուրբ Հոգիով լեցուած, այս աշխարհը իր գործերը կատարել, իր բնաւորութեամբ, իր մտքով եւ այդպէս պատրաստուիլ մեր յաւիտենական կեանքի, որ մեր առջեւն է։ Կեանքը, մեր այս ֆիզիկական կեանքը մի քանի տարուայ կեանք է։ Եւ այդ մի քանի տարուան մէջ Աստուած շնորհք կ'ընէ, նուէր կ'ընէ, որ մեզի Սուրբ Հոգիով կը հասկցնէ մեր յաւիտենական կեանքի միտքը եւ մեզ կու տայ այդ զօրութիւնը, որ մենք մտնանք այդ յաւիտենական կեանքին մէջ եւ փառքը տանք միշտ Տիրոջը, ապրելով օրհնութիւններ, հրաշքներ, փոփոխութիւններ, բայց կ'ուզեմ յիշեցնել, որ մեր կեանքին նպատակը այստեղ, այս աշխարհի մէջ ապրիլը չէ, այլ այս աշխարհի մէջ սորվիլ, պատրաստուիլ յաւիտենականութեան համար։ Առանց մեղքի, առանց այս մարմինի, առանց այս ցանկութիւններու, օրհնաբեր Տիրոջ վկայութիւնները ապրելու յաւիտեանս յաւիտենից, եւ թերեւս ինչու չէ, մենք ալ կարողանանք Տիրոջ ներկայութիւնը վայելելով, ասենք. «Սուրբ է, սուրբ է, սուրբ է Երրորդութեան Աստուածը»։ Հալելույա։ Փառք Տիրոջը, բարի եկաք, անոնք որ կը հետեւին մեզ Facebook, YouTube, տարբեր տեղերէն, եւ անոնք որ մեզ կը հետեւին նաեւ ICFN-ով հեռուստակայանէն ամերիկեան Լոս Անջելեսի։ Աստուած օրհնէ բոլորս, ուրախ ենք որ միասին ենք այս կարճ պահը, թող Տէրը իսկապէս օգնէ եւ օրհնէ, մեր սրտերը բանայ, որ ինչ որ մենք կը հասկնանք, ինչ որ մենք կը սորվինք, այդ իրագործենք իր դաշտին մէջ, որպէսզի մենք կարողանանք իրագործել այն իր Սուրբ Հոգւոյն ներգործութիւնը մեր կեանքին մէջ։ Մէկ կողմ դրած բոլոր ծիսաբանական պատկանելութիւնները, եկեղեցական պատկանելութիւնները, այս կամ այն մարդու հետեւելու պատկանելութիւնը, այլ կեդրոնանք ամենակարող Տիրոջ վրայ, պարզութեամբ, մանուկներու պէս, կ'ըսէ, եթէ հաւատք ունիք, արդէն դուք կրնաք լեռներ տեղափոխել, պարզութեամբ Տիրոջ ներկայութիւնը վայելենք։ Ուրեմն, կանչեցէք ձեր ընկերները, բարեկամները, փոխանցեցէք այս յղումը Facebook-ի, որպէսզի շատերը մասնակցին։ Պիտի շարունակենք Գործք Առաքելոցի գիրքը, եւ այսօր 13 եւ 14 գլուխներն են, 28 գլուխ կայ, եւ 28 գլուխը երբ կը վերջացնենք, ես ձեզ նոր բան պիտի յայտարարեմ, նոր բան պիտի ասեմ Տիրոջը կողմէն, եւ թերեւս նոր բաներ պիտի, նոր ձեւով պիտի ունենանք մեր այս եթերները։ Ամենադէպս մինչեւ այդ աղօթքի մէջ մնանք, Տէրը ինքը թող առաջնորդէ մեզ։ 109, Սաղմոս 109, սիրելի քոյր եղբայրներ, մի քանի համար, երբ Դաւիթն է գրողը, Դաւիթը նեղութեան մէջ, կը յարձակին իր վրայ, բամբասանք, սպառնալիք, պատերազմ, թշնամիները իր չորս կողմը, գիտէք, երբ որ մենք ուզենք արդար մարդ ըլլալ այս աշխարհի մէջ, միշտ պիտի ունենանք հարուածներ, դժուարութիւններ, հակասութիւններ, բամբասանքներ, հալածանքներ, ինչ, երբ որ Աստուծոյ հետ կը քայլես, պիտի գիտնաս այս բոլորը պիտի ունենաս։ Բայց նայեցէք ինչ կ'աղօթէ Դաւիթ մարգարէ թագաւորը, կ'ըսէ. «Օգնէ ինծի, ով Տէր, իմ Աստուածս, փրկէ զիս քո ողորմութեանդ համեմատ։ Թող գիտնան, թէ այս է քու ձեռքդ, եւ դուն ըրիր ասիկա, ով Տէր։ Թող անոնք անիծեն, բայց դուն օրհնէ։ Երբ ինծի դէմ ելլեն, թող ամչնան, բայց քու ծառադ թող ուրախ ըլլայ»։ Ինչ գեղեցիկ է, երբ Դաւիթ Տիրոջ բազուկներուն մէջ կը հանգստանայ։ Երբ Դաւիթ կ'ըսէ. «Նոյնիսկ այս նեղութիւնները, որ եղան ինձ, այս ալ քեզմէ է։ Թող ամէն մարդ գիտնան, որ դու իշխանութիւն ունիս ամէն բանի վրայ, Տէր։ Ինծի օգնէ, ինծի փրկէ, ողորմութիւնդ ցոյց տուր, որպէսզի ես կարողանամ ուրախ ըլլամ քո մէջ եւ քեզմով»։ Անշուշտ կ'անիծեն, կը յարձակին, կը ստախօսեն, կը վատնաբանեն, այո, բայց Տէր, դուն օրհնէ զանոնք։ Օրհնէ ըսել է արթնցուր։ Գիտէք, երբ որ մենք կ'ըսենք, «Թող Աստուած օրհնէ քեզ», ըսել կ'ուզենք, որ Աստուած արթնցնէ քո հոգին, որպէսզի քո հոգին կապնուի իր հոգիին հետ եւ դու կարողանաս իսկապէս ապրիլ այն կեանքը, որ Տէրը կ'ուզէ, որ ապրիս։ Գիտէք, երբ որ մենք կ'ըսենք, «Աստուած օրհնէ քեզ», այն չէ, որ Աստուած քո ուզածդ տայ, տունդ մեծնայ, դրամդ մեծնայ, առողջութիւնդ լաւ ըլլայ, ոչ։ Երբ որ մենք կ'ըսենք, «Թող Աստուած օրհնէ քեզ», ըսել է, որ թող Աստուծոյ հոգին քո հոգին արթնցնէ, որպէսզի կարեւոր բաներու մէջ մտնես, որպէսզի հոգեւոր կեանքի մէջ մտնես, երկնայինին մէջ մտնես, երկնայինը պատրաստես։ Ամենակարեւորն է երկնայինը պատրաստել։ Ամենակարեւորն է, որ քո կեանքը դառնայ Աստուծոյ հաճելի։ Եւ այստեղ, այս նեղութեան մէջ, ինք կը դառնայ դէպի Աստուած, չ'ուզեր հարցերը լուծել, չ'ուզեր թշնամիին հակառակիլ, չ'ուզեր չարը չարով պատասխանել, այլ պարզապէս թող քո ծառադ ուրախ ըլլայ, քանի որ ես քեզի կը վստահիմ, քանի որ ես քեզի կը դառնամ, քանի որ ես քո ձայնդ կ'ուզեմ լսել, քանի որ իմ նեղութեանս մէջ ես քեզ չեմ թողեր, ընդհակառակը աւելի ձեռքս կը բռնեմ քեզ եւ կ'ըսեմ. «Տէր, դուն օրհնէ, դուն առաջնորդէ, դուն զօրացուր»։ Թող այսօր իսկապէս Աստուծոյ ամենակարող հոգին քեզ եւ ինձ աւելի պահէ իր մէջ։ Չնայիս ինչ կը պատահի չորս կողմդ, այլ նայիր ով է քո Տէրը։ Ով է քո Տէրը, որ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի դուն այսօր անէծքի տակ, հարուածի տակ, նեղութեան տակ, իր հովանաւորութեան տակ ուրախ ըլլաս։ Եւ այդպէս կարողանաս իր գործը կատարել այս աշխարհին մէջ, այն բանի համար, որ Տէրը քեզ ստեղծած է, որպէսզի կարողանաս փոխանցել օրհնութիւնը չորս կողմիններուն։ Աստուած օրհնէ քեզ, այո, որպէսզի քո հոգեւոր կեանքդ աճի։ Աստուած օրհնէ քեզ, այո, որպէսզի քո տեսիլքդ տես աստուածային ըլլայ։ Աստուած օրհնէ քեզ, այո, որպէսզի Յիսուսի պէս ապրիս, Յիսուսի հոգիով, իր փառքին մէջ, իր կամքին մէջ։ Հալելույա։ Կ'օրհնենք քեզ, ամենակալ Աստուած, եւ կ'աղօթենք քո Սուրբ Հոգիով օրհնես այս ուղիղ եթերը։ Մեր հոգին բանաս, միտքը բանաս, սիրտը բանաս, որ շեշտը դնենք քո եւ միայն քո խօսքի վրայ։ Շեշտը դնենք քո հոգիով քեզ պաշտել, երկրպագել։ Շեշտը դնենք քո առջեւ ծնրադրել եւ քեզմէ ստանալ։ Շեշտը դնենք քեզ օրհնել եւ քեզ պատուել։ Չդնենք շեշտը մեր խնդիրներուն վրայ, չդնենք շեշտը մեր դժուարութիւններու վրայ, այլ մեր շեշտը դնենք միայն քո վրայ։ Դուն, որ արժան ես ստանալու փառքը, պատիւը, օրհնութիւնը, հիմա եւ միշտ եւ յաւիտեան։ Հալելույա։ Ամէն եւ ամէն։ Ամէնից վեր է մեր Տէրը, ամէն բանէ աւելի։ Եկէք պաշտենք, երկրպագենք եւ փառաւորենք իր սուրբ անունը։ ամենից վեր, վեր երկրից, եւ ամէն մարդկային ուղիներից։ Դու բարձրեալ ամէն փառքից էլ վեր, դու ես Արարիչն ու Տէրը մեր։ Երկնքից վեր, գահերից եւ երկրի վրայ եղած ողջ գանձերից, վեր ես դու բոլոր հանճարներից, եւ չկայ, Տէր, մեծը քեզանից։ Դու խաչուած, փայտի վրայ գամուած, մահացար, մերժուած եւ անարգուած, դու ընկար, ինչպէս թորուած մի վարդ, մտահոգուած այդ պահին ինձ համար։ Ամենից վեր, վեր երկրից, եւ ամէն մարդկային ուղիներից։ Դու բարձրեալ ամէն փառքից էլ վեր, դու ես Արարիչն ու Տէրը մեր։ Երկնքից վեր, գահերից եւ երկրի վրայ եղած ողջ գանձերից, վեր ես դու բոլոր հանճարներից, եւ չկայ, Տէր, մեծը քեզանից։ Դու խաչուած, փայտի վրայ գամուած, մահացար, մերժուած եւ անարգուած, դու ընկար, ինչպէս թորուած մի վարդ, մտահոգուած այդ պահին ինձ համար։ Դու խաչուած, փայտի վրայ գամուած, մահացար, մերժուած եւ անարգուած, դու ընկար, ինչպէս թորուած մի վարդ, մտահոգուած այդ պահին ինձ համար։ Այո եւ ամէն մեր համար խաչին վրայ, որպէսզի մենք ապրինք այդ յարութեան զօրութիւնը։ Անիծուեցաւ, որպէսզի օրհնուինք։ Հարուածուեցաւ, որպէսզի փրկուինք։ Ամէն ինչ իր վրայ դրուեցաւ, որպէսզի ամէն ինչ իրմով մենք ապրինք այստեղ։ Փառաւորեալ է մեր ամենակարող Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, որ միաբանութեան մէջ մեր փրկութիւնը գործածեցին եւ յաւիտենականութեան համար պատրաստեցին նոր ժողովուրդ, որ յաւիտեանս այդ նոր ժողովուրդը ապրի իր փառքին համար։ Հալելույա։ Փառք մեր Տիրոջը։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, նաեւ կ'ուզեմ ըսել, թէ անցեալ շաբաթ մենք չկայինք, ուղիղ եթեր չեղաւ եւ շատ մը տեղեր տեղեկացեցինք, Facebook-ի վրայ տեղեկացեցինք, որ Facebook չկար թեքնիկ պատճառներով, ուրեմն անոնք, որ կասկածի մէջ էին, թէ ինչ պատահեցաւ, ինչու իրենք չստացան, պարզապէս անցեալ չորեքշաբթի ուղիղ եթեր չկար։ Մենք կու գանք մեր Գործք Առաքելոց գլուխ 13-ը շարունակելու, ընթերցումը քիչ մը շատ պիտի ըլլայ այսօր, պիտի փորձենք առաջ երթալ եւ պիտի տեսնենք, որ մեծ օրհնութիւններ նաեւ պիտի քաղենք։ Գործք Առաքելոցը մեր պիտի ըլլայ մեր ամենօրուայ գիրքը, պէտք է ըլլայ մեր ամենօրուայ գիրքը։ Գործք Առաքելոցը աշակերտին գիրքն է։ Գործք Առաքելոցը Քրիստոսի հետեւորդին գիրքն է, որպէսզի այդ գիրքին վրայ, Գործք Առաքելոցին վրայ, ինքը իր պատմութիւնը աւելցնէ։ Գործք Առաքելոցը առաքեալներուն գործն է, բայց մենք գիտենք, ինչպէս ասոր մասին խօսեցանք, Սուրբ Հոգիին գործն է, որ կը կատարէ հաւատացեալներուն մէջ եւ հաւատացեալներուն հետ միասին։ Ուրեմն կարեւոր է, որ վերստին ծնուած հաւատացեալը գիտնայ, թէ ինքը հաւատացեալ չէ պարզապէս Աստուծոյ խօսքը լսել, բարի ըլլալ, խելօք ըլլալ, լաւ ապրիլ, լաւ աղօթել եւ երկինքը պատրաստուիլ։ Ոչ, հաւատացեալը աշակերտ է։ Աշակերտութեան մէջ է։ Աշկերտութիւն կ'ընէ։ Աշակերտը Քրիստոսին պէս Քրիստոսին գործերը կը կատարէ։ Աշակերտը նոյն սիրտը պէտք է ունենայ, ինչպէս Յիսուս ունէր, երբ ինք այս աշխարհի վրայ էր։ Դուք, ըսաւ, իմ գործերս պիտի շարունակէք։ Ուրեմն մենք անոր Սուրբ Հոգին ղրկեց մեզ, իր աշակերտներուն Սուրբ Հոգին ղրկեց, որպէսզի Սուրբ Հոգին յիշեցնէ, թէ ինչպէս եւ ինչ պէտք է ընէ աշակերտը։ Եւ այս կէտի վրայ, սիրելի քոյր, եղբայրներ, այսօր կը տեսնեմ տարբեր եկեղեցիներու մէջ, տարբեր հաւատացեալները շատ մը շեշտը դրած են ոչ թէ այս կէտի վրայ, այս շեշտը դրուած են ծիսաբանութեան վրայ, կիրակի օր եկեղեցի պէտք է երթան, քարոզ մը պէտք է լսեն, մէկ երկու երգ փառաբանեն, շաբթուան մէջ մէկ երկու հոգիին խօսին, եթէ կրնան, բարի ըլլան, խելօք ըլլան, մեղք չգործածեն եւ այսպէս սպասեն իրենց մեռնելու օրը, որ Յիսուսի հանդիպեն։ Բայց այդպէս չէ։ Գործք Առաքելոց մեզ ցոյց կու տայ, որ առաքեալները, որոնք հիմքն էին եկող միւս դարերու աշակերտներուն, առաքեալները ունէին իրենց նպատակը։ Ինչպէս Յիսուս ըսաւ. «Դուք իմ վկաներս պիտի ըլլաք»։ Չըսաւ. «Դուք ինձ հաւատացեալներ պիտի ըլլաք», այլ իմ վկաներս։ Սուրբ Հոգին պիտի գայ ձեր վրայ, զօրութիւն մը պիտի ստանաք եւ իմ վկաներս պիտի ըլլաք։ Երբեմն մենք այս վկան, շատ անգամ մարդիկ կը կարծեն վկան ըսել է վկայութիւն ընել, երբեմները վկայել, կամ պատմել ինչ ըրաւ Աստուած իրենց համար։ Այո, շատ լաւ է, բայց նաեւ այդ վկայութիւնը պէտք է փոխանցէ Քրիստոսի կեանքը ուրիշին, որպէսզի միւսն ալ կարողանայ այդ կեանքի մէջ ապրիլ։ Գործք Առաքելոցը մեզ այս բոլորս ցոյց կու տայ։ Ինչպէս ըսի քիչ առաջ, երբ Գործք Առաքելոց գիրքը վերջանանք, պիտի առաջարկեմ ուրիշ տարբերակ։ Այդ մարդկանց, բոլորին չէ, այդ մարդկանց, որոնք այդ տարբերակին մէջ զգացած են Տիրոջմէ, ստացած են բան մը Տիրոջմէ եւ կ'ուզեն իսկապէս այդ տարբերակին մէջ ապրիլ։ Անոր մասին աւելի ժամանակը գայ, ձեզ կ'ըսեմ։ Բոլորին համար չէ։ Դժբախտաբար բոլորին համար չէ, քանի որ ես կը տեսնեմ, որ դժբախտաբար բոլորը աշակերտներ չեն։ Հաւատացեալներ են, նոյնիսկ եկեղեցին ծառայող են, մէկ-մէկ բաներ մը կ'ընեն, բայց աշակերտ, ինչպէս Սուրբ Գիրքը կը սորվեցնէ, շատերը այդպէս չեն։ Իրենց ընտանեկան կեանքին մէջ, եկեղեցական կեանքին մէջ, ծառայութեան մէջ, ֆինանսի մէջ, աշխատանքի մէջ եւ այլն։ Եւ այսօր Աստուած կը պատրաստէ իր ժողովուրդը, քանի որ Յիսուս պիտի գայ։ Աստուած կը պատրաստէ իր ժողովուրդը, որպէս ժողովուրդ դառնայ աշակերտ եւ ոչ հետեւորդներ։ Այսօրուայ մեր ընթերցումին մէջ, այսօր վրայ, այս կէտի վրայ շեշտը պիտի դնեմ։ Եկէք գանք ուրեմն Գործք Առաքելոց 13:13։ Անցեալ անգամ մենք տեսանք Պօղոս առաքեալ Կիպրոսի մէջ էր։ Ուրեմն 13 համարը կ'ըսէ. «Պօղոս եւ իր ընկերները Պափոսէն ելան, գացին Պամփլեմիայի Պերգէն։ Բայց Յովհաննէս անոնցմէ զատուելով Երուսաղէմ անցաւ»։ Ի՞նչ պատահեցաւ, զատուեցաւ, չենք գիտեր, բայց գիտենք, որ զատուեցաւ։ Ուրեմն կ'առաջարկեմ ձեզ, սիրելիներ, ձեր Սուրբ Գիրքին հետեւեցէք, մինչ ես կը կարդամ, քանի որ այսօր շատ ընթերցում ունիմ եւ ընթերցման մէջ պիտի կանգնիմ։ Ուրեմն մի նայիք ինձ, այլ ձեր Սուրբ Գիրքին հետեւեցէք եւ միասին կարդանք։ Ընթերցում ընենք իրար հետ այս 13-14 գլուխը եւ պիտի քաղենք լաւ ուղղութիւններ Տիրոջը շնորհքով։ Անոնք ալ Պերգէէն գացին եւ հասան Պիսիդիա Անտիոքը եւ շաբաթ օրը ժողովարան մտնելով նստան։ Հրէական ժողովարան։ Ամէն անգամ որ տարբեր տեղ կ'երթային, առաքեալները, Պօղոսը, կ'երթային, ուր կը մտնէին, ժողովարան, որպէսզի հրեաներուն յիշեցնէին կամ հրեաներուն հասկցնէին ով էր Յիսուս, ինչ ըրաւ Յիսուս։ Եւ հիմա պիտի տեսնէք, Պօղոսը երկար բարակ պիտի պատմէ Հին Կտակարանի պատմութիւնը, ցոյց տալով հրեաներուն, որ դուք Մեսիան կը սպասէք։ Բոլոր մարգարէները կ'ըսեն ձեզ, թէ Մեսիան պիտի գայ։ Եւ ես եկած եմ, կ'ըսէ Պօղոս, այդ Մեսիան ասելու, թէ Յիսուս Քրիստոսն է, մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Այս էր պատգամը Աւետարանի։ Քանի որ անոնք կը սպասէին Մեսիան, որպէսզի փրկէր զիրենք, եւ Պօղոս պիտի քարոզէ փրկիչը։ Այն մարդը, որ փրկիչ չսպասեր, դուն փրկիչ քարոզելուդ այդ իմաստ չունի։ Եթէ մէկը չսպասեր, որ ինք փրկութեան պէտք ունի, ինք Աստուծոյ հետ միաբանութեան պէտք ունի, ինք Աստուծոյ հետ հաշտութեան պէտք ունի, եթէ մէկը չգիտեր, թէ իր մեղքերը ծանր են եւ պէտք է ներուի, դուն իրեն փրկութիւն չես կրնար քարոզել, քանի որ մարդը պատրաստ չէ։ Եւ անոր համար դժբախտաբար շատ մը մարդիկ կը ծիծաղան այսօր հաւատացեալներու վրայ, քանի որ այդ հաւատացեալ ըսուածները հաւատքի խօսքեր կու տան, բայց մարդը պէտք չունի։ Ինք կ'ըսէ, թէ ինք պէտք չունի։ Ուրեմն կարեւոր է այստեղ վկայութիւն ընելու ուղղութիւնները լաւ հասկնաս։ Ուրեմն ինչու համար կ'երթայ հրեաներուն քով, քանի որ հրեաները ամէն շաբաթ եւ շաբաթական քանի անգամ կը հանդիպէին իրար հետ, կը սպասէին Մեսիան, կ'աղօթէին, որ Աստուած փրկէ իր ժողովուրդը, կը սպասէին փրկութիւն երկինքէն, անոր համար Պօղոս կ'երթայ հրեաներուն եւ կ'ըսէ այդ փրկութիւնը, որ ամբողջ Հին Կտակարանին մէջ դուք սպասեցիք, այդ փրկութիւնը եկած եմ ձեզ քարոզելու։ Հալելույա։ Եւ ժողովարան մտնելով նստան։ Օրէնքին եւ մարգարէներուն կարդացուելէն յետոյ ժողովապետները մարդ ղրկեցին իրենց եւ ըսին. «Մարդիկ, եղբայրներ, եթէ դուք ժողովուրդին խօսելու յորդորական խօսք մը ունիք, խօսեցէք»։ Եթէ եկեր էք դուք Երուսաղէմէն եւ մեզի լաւ խօսքեր ունիք տալիք, քաջալերելու, յորդորելու, մեզ ոտքի հանելու, խօսեցէք։ Ուրեմն ժողովարաններու, սինագոգներու սովորութիւններ, երբ տարբեր քաղաքներէ հրեաներ կու գային, երբ որ ընթերցումները կը վերջանար, ծիսաբանութիւնը կը վերջանար, իրենց խօսք կու տային, ըսելով. «Բան մը ունիք, տեղեկութիւն մը կայ, նորութիւն մը կայ»։ Ինտերնետ չի կար այն ժամանակ, հեռախօսներ չկային այդ ժամանակ, ուրեմն միայն ճամբորդները տեղեկութիւն կու տային, թէ ինչ պատահեցաւ ասինչ օրը, ասինչ տեղը։ Նոյն բանն ալ կը խնդրեն իրենց, եթէ տեղեկութիւն ունիք, լաւ յորդորանքի խօսք, աստուածային, Աստուծոյ կողմէն բան մը ունիք ըսելիք, եկէք եւ մեզի ըսէք։ Այն ատեն Պօղոս ոտքի կայնելով, ձեռքը շարժեց ու ըսաւ. «Ով իսրայելացի մարդիկ եւ դուք, որ Աստուծմէ կը վախնաք, մտիկ ըրէք»։ Ուրեմն այդտեղ կային ժողովարանին մէջ իսրայելացի հրեաներ եւ նաեւ կային ոչ հրեաներ, որոնք ընդգրկած էին Իսրայէլի Աստուածը։ Հրեայ չէին, բայց հրէական օրէնքին մէջ կ'ուզէին ապրել։ Ուրեմն անոնք կ'ըսէ. «Աստուծմէ վախցող մարդիկներ, դուք որ Աստուծմէ կը վախնաք, մտիկ ըրէք»։ Այս Իսրայէլ ժողովուրդին Աստուածը մեր հայրերը ընտրեց ու ժողովուրդը բարձրացուց Եգիպտոսի մէջ պանդուխտեան ատենը եւ զօրաւոր բազուկով հանեց զանոնք։ Մովսէսի պատմութիւնը կը պատմէ։ 40 տարի անապատին մէջ կերակրեց զանոնք։ Քանանի երկրի մէջ եօթը ազգ կործանելով անոնց երկիրը իրենց տուաւ, որ ժառանգեն։ Անկէ յետոյ 450 տարի չափ դատաւորներ տուաւ անոնց, մինչեւ Սամուէլ մարգարէն։ Ետքը թագաւոր ուզեցին, եւ Աստուած Կիսի որդին Սաւուղը տուաւ անոնց։ Բենիամինէն ցեղէն մարդ մը 40 տարի։ Ուրեմն, յետոյ զանիկա փոխեց, Դաւիթը տուաւ իրենց թագաւոր, որուն համար վկայութիւն տալով ըսաւ. «Յեսուի որդի Դաւիթը գտայ իմ սրտիս համեմատ մարդ, որ իմ բոլոր կամքս պիտի կատարէ»։ Ասոր սերունդէն Աստուած իր խոստումին պէս Իսրայէլին փրկիչ Յիսուսը հանեց։ Կարեւոր է այստեղը։ Դաւիթ թագաւորը այն թագաւորն էր, որուն ցեղէն պիտի գար Մեսիան։ Ուրեմն պիտի գար թագաւորական ցեղ, եւ այդ թագաւորական ցեղէն պիտի գար Մեսիան, որ հրեաներուն ազատէին իրենց կապանքներէն։ Ուրեմն Պօղոս այս Դաւիթի պատմութիւնը, հասաւ մինչեւ Դաւիթի պատմութիւնը, տեսաք, շատ արագ անցուց, հասաւ Դաւիթի պատմութիւնը, ըսելով որ այս Դաւիթի ցեղէն, որ Մեսիան պիտի գայ, անոր ցեղէն Աստուած փրկիչ տուաւ։ Փրկիչ բառը կարեւոր է։ Իրենք շատ լաւ գիտեն, թէ Մեսիան պիտի փրկէր։ Ինք դեռ Մեսիա բառը չի գործածեր, քիչ յետոյ պիտի գործածէ։ Բայց կ'ըսէ, ինչ ըրաւ, Յիսուսը հանեց մէջտեղ։ Մարդիկ չեն գիտեր ով է Յիսուս։ Հրեաներ անոր մասին լսած չեն նոյնիսկ։ Դեռ անիկա իր պաշտօնը չսկսած, ուրեմն Յիսուս դեռ իր պաշտօնը չսկսած, իր պաշտօնը իբր թագաւոր։ Չմոռնաք, որ Դաւիթի ցեղէն, Դաւիթի ցեղէն էր Յիսուս, որպէսզի Դաւիթի թագաւորութիւնը առնէր, Իսրայէլի վրայ թագաւորութիւն ընէր։ Անոր համար շատ անգամ Յիսուսին կը կանչեն Դաւիթի որդի, Դաւիթի սերունդէն եկած, թագաւորական սերունդէն եկած։ Եւ կ'ըսէ, դեռ ինք այդ պաշտօնը չսկսած, Յովհաննէս նախապէս Իսրայէլի բոլոր ժողովուրդին ապաշխարութեան մկրտութիւնը քարոզեց։ Յովհաննէս Մկրտիչն է այստեղ խօսքը։ Ուրեմն, նայեցէք ինչպէս Պօղոս կը մօտենայ։ Թագաւորը եկաւ, բայց թագաւորը չեկած են, իր պաշտօնը չսկսած են, այդտեղ ապաշխարութիւն կը քարոզուէր։ Մեղքերու ապաշխարութիւն, մկրտութեան ապաշխարութիւն։ Երբ Յովհաննէս իր ընթացքը կը կատարէր, ըսաւ. «Ո՞վ կը կարծէք թէ ես եմ։ Ես Քրիստոսը չեմ, հապա անիկա, ահա իմ ետեւէս կու գայ, որուն ոտքերուն կօշիկները քակելու արժանի չեմ»։ Քրիստոսը ո՞վ է։ Ան որ պիտի գար Յովհաննէս Մկրտիչին ետեւէն։ Չմոռնաք, Պօղոսը հրեաներուն կը քարոզէ։ Եւ նայեցէք ինչպէս կը մօտեցնէ, թէ այն Մեսիան փրկիչը Դաւիթի սերունդէն Յիսուսն է, որուն համար Յովհաննէս Մկրտիչը որ ապաշխարութիւն կը քարոզէ, կ'ըսէ թէ ինքը ինձանից աւելի մեծ է եւ ինքն է Քրիստոսը։ Քրիստոս եւ Մեսիան նոյն բառն է։ Մեսիան եբրայերէն է, Քրիստոսը յունարէն է։ Ըսել է օծեալը, որոշուածը, ընտրուածը, մատնանշուածը։ Կարեւոր էր։ Մարդիկ, եղբայրներ, Աբրահամին տոհմին որդիներ, հրեաներուն կ'ըսէ, որոնք որ ձեր մէջ աստուածավախ են, այս փրկութեան խօսքը ձեզի ղրկուեցաւ։ Փրկիչ, Քրիստոս, թագաւոր, Մեսիա, փրկութեան խօսք, ղրկուած որո՞ւն, դուք որ աստուածավախ էք։ Աստուածավախ ըլլալ չբաւեր, բայց աստուածավախը դուռն է, որ փրկութիւնը մտնէ մարդկանց մէջ։ Աստուածավախներն են, որ փրկութիւն կը ստանան։ Դուք աստուածավախներ, կ'ըսէ, այս փրկութեան խօսքը ձեզի ղրկուեցաւ։ Ինչո՞ւ, քանի որ դեռ փրկուած չէք, պէտք է փրկուիք։ Աստուածավախ ըլլալ չի բաւեր, կարեւոր է, լաւ, կարեւոր դուռն է, առաջին հանգրուանն է, դուռն է, կրնամ ըսել, անհրաժեշտն է, որ մէկը աստուածավախ ըլլայ, որպէսզի հասկնայ, թէ ինք մեղաւոր է Աստուծոյ առջեւ եւ պէտք ունի փրկիչի։ Ուրեմն, աստուածավախներ, այս փրկութեան խօսքը ձեզի ղրկուեցաւ։ Քանզի Երուսաղէմ բնակողները եւ անոնց իշխանները ոչ զանիկա ճանչցան, ոչ ալ մարգարէներուն ձայները, որոնք ամէն շաբաթ օրերը կը կարդային, բայց գրուածները կատարեցին։ Նայեցէք, այստեղ կարեւոր է։ Հրեաները, կ'ըսէ, որ Երուսաղէմի մէջ են, ինչպէս դուք որ այստեղ Պիսիայի մէջ էք։ Հրեաները ամէն շաբաթ օրը կը սպասեն Մեսիային գալուստը, կը քարոզեն Մեսիային գալուստը։ Եւ ահաւասիկ Յիսուս այդ Մեսիան է, բայց Երուսաղէմի ժողովուրդը չընդունեց, իշխանները չընդունեցին, չճանչցան եւ չընդունեցին նաեւ մարգարէներուն խօսքը, որ ամէն շաբաթ կ'ըսեն իրենց, թէ Յիսուս Քրիստոս, ոչ թէ Յիսուս, Մեսիան պիտի գայ։ Ուրեմն կ'ըսէ, դուք պատրաստուած էք այդ Մեսիային մասին սպասելու, բայց ես եկեր եմ այդ Մեսիան ձեզ ասեմ, թէ Քրիստոսն է։ Եւ մահուան պատճառ մըն ալ չգտած, Պիղատոսին խնդրեցին, որ անիկա սպաննուի։ Նայեցէք, շեշտը կը դնէ ինչ պատահեցաւ Յիսուսի վրայ, բայց Յիսուս բառը ըսելէն առաջ, փրկիչ, թագաւոր, Մեսիա, Քրիստոս։ Որպէսզի ըսէ այդ մարդը, որ մեռաւ եւ խաչուեցաւ, այդ մարդը որոշուած էր Աստուծոյ կողմէն Իսրայէլի համար եւ աշխարհի համար, Դաւիթի սերունդէն, որ պիտի փրկէր մարդը, Բայց անոնք չընդունեցին, կ'ըսէ, եւ Պիղատոսին մատնեցին, Պիղատոսն ալ սպաննեց։ Երբ անոր համար բոլոր գրուած բաները կատարեցին, փայտէն վար իջեցնելով գերեզմանին մէջ դրին։ Գրուած բաները կատարեցին։ Ո՞ր գրուած բաները։ Հրեաները լաւ գիտեն ինչի մասին է խօսքը։ Սաղմոս 22, Եսայի 53։ Այս բոլոր մարգարէութիւնը, որ կ'ըլլայ Յիսուսի համար, աւելի Մեսիային համար։ Սաղմոս 110, Մեսիային համար։ Դուք, կ'ըսէ, այս բոլորը գիտէք, մարգարէները գիտէք, բայց դուք մարգարէներին չլսեցիք, սպանեցիք այն Մեսիան, որ եկաւ, գերեզման դրիք, կ'ըսէ այստեղ, բայց Աստուած զանիկա յարուցանեց մեռելներէն։ Ահաւասիկ ամենակարեւոր շեշտը, որ այն Մեսիան, այն մարդը, որ մարդ կը կարծէիք, գերեզմանը չընդունեց զինք նոյնիսկ։ Յարուցանեց Աստուած, որպէսզի մեր մեղքերի թողութիւն ըլլայ։ Եւ այստեղ կ'ըսէ. «Բայց Աստուած զանիկա յարուցանեց մեռելներէն, Յիսուս շատ օրեր երեւցաւ անոնց»։ Ահաւասիկ Յիսուս։ Հիմա շեշտը դրաւ Յիսուսի վրայ։ Քրիստոսը, թագաւորը, Մեսիան, փրկիչը, Յիսուս։ Այս բոլորը Յիսուսն է, որ մեռցուցին, բայց յարութիւն առաւ։ Եւ երեւցաւ շատ օրեր իրենիներուն։ Ու իրեն հետ Գալիլիայէն Երուսաղէմ ելեր էին, որոնք հիմա անոր վկաներն են ժողովուրդին առջեւ։ Հիմա ուրեմն Պօղոս շեշտը կը դնէ Յիսուս Քրիստոսի յարութեան վկաներու մասին, թէ ինչ որ ես ձեզ կը պատմեմ, պատմութիւն չէ, ինչ որ ձեզ կը պատմեմ, թէորիա չէ, առասպելներ չեն, Հին Կտակարանին մէջ գրուածները իրականացաւ եւ իրականանալուց յետոյ վկաներ ունինք այսօր, որ իր յարութիւնը կը վկայեն, թէ ինք այո մեռաւ խաչին վրայ, մենք տեսանք, եւ այո մենք կը տեսնենք զինք յարութիւն առած։ Մենք ալ ձեզի, համար 32, մենք ալ ձեզի կը քարոզենք այն խոստումը, որ հայրերուն ըրած էր, որ Աստուած կատարեց մեզի, որ անոնց զաւակներն ենք, Յիսուսը յարուցանելով, ինչպէս երկրորդ Սաղմոսին մէջ ալ գրուած է։ Ահաւասիկ շեշտը կը դնէ, որ Աստուած խոստում տուած էր Մեսիան ղրկել, չարչարուիլ եւ յարութիւն առնել։ Եւ այդ խոստումը կատարեց, որ խոստումը տուած էր մեր հայրերուն, Մովսէս, Աբրահամ, մինչեւ մարգարէները, մինչեւ մեր հայրերը, դուք հրեաներ, որ գիտէք այս բոլորը, կ'ըսէ։ Այդ խոստումը կատարեց մեզի, որ մենք այստեղ ենք, մենք տեսանք, Յիսուսը յարութիւն առաւ։ Ինչպէս երկրորդ Սաղմոսի մէջ գրուած է. «Դուն իմ որդիս ես, ես այսօր քեզ ծնայ»։ Իրենք հրեաները շատ լաւ գիտէին այս միտքը։ Երբ որ «ես քեզ ծնայ» կ'ըսէ, ուշադիր եղէք, ոչ թէ Յիսուս չկար, ոչ թէ որդին չկար եւ Աստուած ծնաւ որդին, ինչպէս Եհովայի վկաները կ'ըսեն, ոչ, այլ իբր Յիսուս Մեսիա, թագաւոր, փրկիչ, Քրիստոս ինքը յայտնուեցաւ այսօր, երբ ինք մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Իր յարութիւնը փաստեց իր աստուածութիւնը։ «Այսօր ես քեզ ծնայ», եւ որ զանիկա մեռելներէն յարուցանեց, անգամ մըն ալ ապականութիւն պիտի չտեսնէ։ Այսպէս կ'ըսէ. «Ձեզի պիտի տամ Դաւիթին հաւատարիմ սուրբ խոստումները», եւ ուրիշ Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ. «Դուք սուրբիդ ապականութիւն տեսնել պիտի չտաս»։ Այս բոլորը իրենք կը կարծէին Դաւիթին համար, թէ Դաւիթը, Դաւիթի սերունդէն պիտի գայ Մեսիան, եւ Դաւիթը ինք իր մասին կը խօսի, որ ապականութիւն պիտի չտեսնէ, եւ Պօղոս կ'ըսէ, Դաւիթը իր դարուն մէջ Աստուծոյ կամքին ծառայելով մեռաւ, եւ հայրերուն քով դրուեցաւ, եւ ապականութիւն տեսաւ։ Մարմինը գերեզմանի մէջ ապականութիւն տեսաւ։ Ուրեմն կ'ըսէ, այս խօսքը Դաւիթին համար չէր։ Այս խօսքը Դաւիթի սերունդէն եկող Մեսիային, Քրիստոսին համար էր, որ ինք ապականութիւն պիտի չտեսնէր, քանի որ ինք երրորդ օրը յարութիւն առաւ, մարմինը ապականութիւն չտեսաւ։ Ուրեմն շեշտը կը դնէ Յիսուս Քրիստոսի յարութեան վրայ, քանի որ այդ յարութիւնով իրենք փրկութիւն պէտք է ունենան։ Յարութեան վստահելով դու պիտի քու մեղքերդ խոստովանիս եւ փրկութիւն ստանաս։ Ուրեմն, համար 37։ Բայց ան որ Աստուած յարուցանեց, ապականութիւն չտեսաւ։ Յիսուսի մասին է խօսքը։ Ուրեմն յայտնի ըլլայ ձեզի, մարդիկ, եղբայրներ, լաւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Յիսուսի միջոցով ձեզի մեղքերու թողութիւն կը քարոզուի, այն ամէն բաներէն, որոնցմէ Մովսէսի օրէնքով չկրցաք արդարանալ, բայց ամէն ով որ Յիսուսին հաւատայ, պիտի արդարանայ։ Այս կէտը, այս համար 38 եւ 39 յստակ հրեաներուն համար կ'ըսէ. «Դուք այսչափ տարիներ, այսչափ դարեր Մովսէսի օրէնքով կ'ուզէք արդարանալ, կը փափաքիք արդար ըլլալ, կը փափաքիք Աստուծոյ հաճելի ըլլալ, կը փափաքիք Աստուծոյ կողմէն ձեր մեղքերը ներուիլ, ամէն ինչ կ'ընէք, որ ձեր մեղքերը ներուիլ, տաճար կու գաք, ձեր զոհաբերութիւնը կ'ընէք, զոհողութիւնը կ'ընէք, այս կ'ընէք, այն կ'ընէք, որ ձեր մեղքերը ներուիլ, որ դուք արդարանաք Աստուծոյ առջեւ, բայց դուք չկրցաք, դուք շատ լաւ գիտէք, ով եղբայրներ, ով հայրեր, ով քահանաներ, շատ լաւ գիտէք, որ դուք ձեր մեղքերէն ազատուած չէք։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ օրէնքը չի կրնար ձեզ ազատել։ Այդ բոլորը, որ դուք ըրիք մինչեւ այսօր, այդ բոլորին ես ձեզի բարի լուր կու տամ, որ միայն Յիսուս Քրիստոսով կայ մեղքերու թողութիւն, արդարութիւն։ Դուք օրէնքով չկրցաք։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ես հիմա մեզի կ'ըսեմ, մեր հայերուս, բարի գործերով չէ, որ մենք երկինք կ'երթանք։ Մենք խելօք ըլլալով չէ, որ երկինք կ'երթանք։ Դիցաբանութիւններ ընելով չէ, 10 անգամ Հայր մեր աղօթելով չէ, 50 միլիոն մոմ վառելով չէ, 50 անգամ խաչ հանելով չէ, այս դիցաբանական օրէնքներով չէ, որ մէկը կ'արդարանայ, այլ պարզապէս, երբ իր կեանքը կ'անցնէ Տէր Յիսուս Քրիստոսի, ընդունելով, որ Յիսուս թագաւոր է, ընդունելով, որ Յիսուս Քրիստոսն է, ընդունելով, որ Յիսուս Մեսիան է, ազատողն է, փրկիչն է, ընդունելով, որ մենք մեղք ունինք եւ փրկութեան պէտք ունինք։ Այն ժամանակ, երբ Յիսուս Քրիստոսը կ'ընդունիս, մեղքերու թողութիւն կը ստանաս եւ կ'արդարանաս Աստուծոյ առջեւ։ Մէկ հատ ալ կարդամ։ Ուրեմն յայտնի ըլլայ ձեզի, մարդիկ, եղբայրներ, որ Յիսուսի միջոցով ձեզի մեղքերու թողութիւն կը քարոզուի։ Եթէ մէկը ըսէ. «Ես մեղք չունիմ», Յիսուսի պէտք չունի։ Այսօր շատեր կ'ըսեն. «Մեղք չունինք»։ Յիսուսի, ներողութիւն, մեղք ունեցողն է, տառապողն է մեղքը, որ մեղքը կը տառապեցնէ քեզ, այն մարդը կ'ըսէ. «Ո՞վ պիտի փրկէ ինձ այս վիճակէս»։ Եւ Աստուծոյ պատասխանը այդ է. Յիսուս Քրիստոս մեռաւ, յարութիւն առաւ, յաղթեց մահին, յաղթեց մեղքին, դուն ալ կրնաս ազատագրուիլ, դուն ալ կրնաս փրկութիւն ստանալ։ Այս կ'ըսէ այստեղը. Յիսուս Քրիստոսի մեղքերու թողութիւն քարոզուի։ Այդ ամէն բաներէն, որոնցմէ Մովսէսի օրէնքը չկրցաք արդարանալ, այո, բայց ամէն ով որ Յիսուսի հաւատայ, պիտի արդարանայ։ Հալելույա։ Այս կարեւոր կոչ է, կարեւոր կոչ է, մեր հայերուս համար ալ կարեւոր կոչ է։ Արձաններու առջեւ աղօթքը չի փրկեր քեզ։ Քո դրամներով եկեղեցի շնելը չի փրկեր քեզ։ Քո ամէն դրամներդ նոյնիսկ աղքատներուն տաս չի փրկեր քեզ։ Մարդը իր ջանքերով չի կրնար փրկուիլ։ Որքան ալ ուզես, չես կրնար։ Մեղքը մեղք է, մեղաւորը մեղաւոր է։ Միայն Տէր Յիսուս Քրիստոսի արիւնն է, որ կրնայ քեզ փրկել։ Քանի որ միայն ինքն է, որ մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Ոչ մէկ սուրբ, ոչ մէկ մարդ, ոչ մէկ անձ, ոչ մէկ հրեշտակ, ոչ մէկ հրաշք։ Քեզ փրկողը Տէր Յիսուս Քրիստոսն է, եթէ դուն ընդունիս, որ դուն մեղաւոր ես եւ միայն փրկիչի պէտք ունիս։ Եւ այն փրկիչը մէկ հոգի մեռաւ եւ մէկ հոգի յարութիւն առաւ, այն ալ Յիսուս Քրիստոսն է։ Հալելույա։ Հալելույա։ Արդ, համար 40, զգուշացէք, որ չըլլայ թէ ձեր վրայ գայ այն, որ մարգարէներուն մէջ ըսուած է։ Նայեցէք հիմա, յանդիմանութիւն։ Մեղքի հետեւանքը։ Ձեր վրայ չըլլայ ինչ որ մարգարէները ըսած են։ Ի՞նչ ըսած են։ Նայեցէք, արհամարհողներ, եւ զարմացէք ու չնչացէք, ոչնչացէք, վասն զի գործ մը պիտի ընեմ ձեր օրերուն մէջ, այնպիսի գործ մը, որ եթէ մէկը ձեզի պատմէ, պիտի չհաւատաք։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ։ Ահաւասիկ կ'ըսէ, ուշադիր եղէք։ Աստուած մարգարէներուն միջոցաւ ըսաւ. «Պիտի ոչնչանաք»։ Նայեցէք, հետեւանքը մեղքին։ Պիտի չարչարուիք, պիտի պատժուիք։ Ուրեմն այստեղ կ'ըսէ, դուք հրեաներ, դուք ոչ թէ քանի որ հրեայ էք պիտի փրկուիք, ոչ թէ քանի որ դուք Իսրայէլ էք պիտի փրկուիք կամ Երուսաղէմ կ'ապրիք պիտի փրկուիք, ոչ թէ քանի որ դուն քեզի հայ քրիստոնեայ կ'ըսես որ պիտի փրկուիս, ոչ թէ քանի որ մենք մեր հայերս առաջին քրիստոնեայ ազգը եղած ենք որ պիտի փրկուինք, ոչ։ Յիսուս Քրիստոսը չընդունողը, ահա այստեղ կ'ըսէ, նայեցէք, արհամարհողներ, եթէ դուք կ'արհամարհէք Տէր Յիսուս Քրիստոսը, ուրիշ ոչ մէկ փրկութիւն չկայ, եթէ կ'արհամարհես միայն այն, որ մեռաւ եւ յարութիւն առաւ քեզ համար, Դաւիթի որդին, Յիսուս Քրիստոսը, Մեսիան, փրկիչը, եթէ կ'արհամարհես, քեզ փրկութիւն չկայ, քեզ միայն ոչնչանալ կայ, ըսել մէկ խօսքով, յաւիտենական կորուստ, յաւիտենական պատիժ, յաւիտենական դժոխք։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, նորէն կը կրկնեմ։ Մենք բոլորս, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, մեղաւոր ենք եւ ինկած ենք մեղքէն, Աստուծոյ փառքէն։ Մենք պէտք ունենք փրկուելու։ Շատեր չեն գիտեր, շատեր չեն հասկնար, շատեր կը կարծեն, իրենք մենք հայ ենք, լաւ ենք, խելօք ենք, բարի ենք, քրիստոնեայ ենք, մէկ հատ խաչ մը կախենք վիզերնիս, կ'ըսենք, որ մենք քրիստոնեայ ենք։ Այդ փրկութիւն չէ, կրնաս դուն ինչ ուզես ըրէ, բայց արհամարհես, երբ որ դուն Քրիստոսը չես ընդունիր իբր քո Տէրը եւ Փրկիչը, եթէ չես ընդունիր Տիրոջը եւ չես հնազանդիր, եթէ չես հաւատար, որ ինք մեռաւ, որ դու փրկուիս, ինք անիծուեցաւ, որ դուն փրկուիս, օրհնուիս, եթէ Յիսուսի չես յանձնուիր, դուն կ'արհամարհես Յիսուսը, եւ եթէ դու կ'արհամարհես Քրիստոսը, սիրելի քոյր, եղբայր, խնդիր կայ այդտեղ մեծ քեզ համար։ Կորուստ յաւիտեանս յաւիտենից։ Եւ ասիկա Պօղոս անունով հաւատացեալներուն կ'ըսէ, հրեաներուն կ'ըսէ։ Մինչեւ այսօր հրեաները կարծեն, որ իրենք Աստուծոյ ժողովուրդ են։ Մինչեւ այսօր մենք քրիստոնեաներս, աւելի մենք հայերս, կը կարծենք, որ մենք քրիստոնեայ ենք։ Մենք Աստուծոյ ժողովուրդ ենք։ Մենք, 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 մենք։ Այս քարոզը կրնանք հիմա մենք իրար տալ, ըսելով, որ դուք ի՞նչ կը կարծէք։ Կը կարծէք, որ քանի որ հրեայ ես, պիտի փրկուիս։ Քանի որ դու Աբրահամի սերունդն ես, պիտի փրկուիս։ Քանի որ դու մարգարէները կը ճանչնաս, պիտի փրկուիս։ Կամ Սուրբ Գիրքը լաւ գիտես, պիտի փրկուիս։ Ոչ։ Փրկութիւն եւ արդարանալ կայ այստեղ, կ'ըսէ, միայն Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Քանի որ միայն ինքը մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Չորրորդ գլխուն մէջ ալ գրուած է. «Երկնքի տակ», կ'ըսէ, «ուրիշ ոչ մէկ անուն չկայ, բացի մէկ անուն, որովմով փրկութիւն կայ, եւ այդ անունը Տէր Յիսուս Քրիստոսն է»։ Օրհնեալ ըլլայ, որ մենք կը հասկնանք այս կէտը, սիրելիներ։ Այո, քրիստոնէական ճշմարիտ կեանքը շատ խիստ, յստակ որոշում է։ Եթէ մենք ուզենք իրական Քրիստոսի հետեւորդներ ըլլանք, եթէ մենք ուզենք իրական Քրիստոսի աշակերտներ ըլլանք, մենք ունենք խիստ քայլեր ընելու Տիրոջ ճամբուն մէջ մնալու համար։ Այդ, ինչպէս ըսեմ, խաբած են երբեմն մեզ, որ մենք կը կարծենք, որ մենք հաւատացեալ ենք, քանի որ մի քանի բաներ կ'ընենք, եւ մենք կը կարծենք հաւատացեալ ենք։ Քեզ ո՞վ արդարացուց։ Ինչպէ՞ս արդարացած ես, արդեօք արդարացած ես։ Եթէ արդարացած չես, դուն մեղքի պրոբլեմ ունիս։ Եւ մեղքի վարձքը մահ է, ինչպէս այստեղ կ'ըսէ, արհամարհանք եւ վախ։ Մահ։ Մտածէ ասոր մասին։ Երբ անկէ դուրս ելան, ուրեմն այստեղ կը տեսնենք, որ Պիսիդիայի մէջ, ժողովարանին մէջ կը խօսուի։ Երբ որ վերջացաւ ժողովարանը եւ դուրս ելան, կ'աղաչէին, որ հետեւեալ շաբաթ ալ նոյն խօսքերը իրենց խօսին։ Հրեաները կ'աղաչէին, կը խնդրէին։ Երբ ժողովուրդը արձակուեցաւ, հրեաներէն եւ նորահաւատ բարեպաշտներէն շատեր Պօղոսին եւ Բառնաբասին ետեւէն կ'երթային, որոնք կը խօսէին անոնց հետ ու կը յորդորէին զանոնք, որ միշտ Աստուծոյ շնորհքին մէջ հաստատ կենան։ Հաստատ կենալը շատ կարեւոր է։ Քանի որ շատեր, երբ որ այսպէս Աւետարանի խօսքը կը լսեն, թերեւս դուն որ հիմա կը լսես, մէջդ այսպէս կը բորբոքի եւ կ'ըսես, «Աս ինչ լաւ է, այո, ամէն» եւ այլն։ Բայց գիտէք, երբ որ օրերը կ'անցնին, երբ որ այս հաւատքի խօսքերը քո մէջդ քիչ մը կը մոռացուի, շատ շուտ կրնաս շեղիլ։ Պօղոսը եւ Բառնաբասը կ'ըսեն. «Հաստատ կեցէք այս նուէրին, քանի որ Յիսուս Քրիստոս շնորհք է, նուէր է, որ Աստուած տուաւ։ Մովսէսի օրէնքը չէ, որ դուն բաներ մը ընես, նուէր է, որ Աստուած տուաւ։ Ուրեմն մնա այս շնորհքի մէջ»։ Որո՞ւն մէջ։ Յիսուսի մէջ։ Մնա Յիսուսի մէջ հաստատ։ Մի նայիր աջը ձախը, քանի որ իրենք շատ լաւ գիտցան, որ այդ շաբաթէն մինչեւ միւս շաբաթ, այդ շաբաթուայ մէջ շատ պրոբլեմներ պիտի ըլլան։ Շատեր պիտի գան եւ պիտի խանգարեն իրենց հաւատքը։ Շատեր պիտի գան եւ պիտի ծաղրեն զիրենք։ Շատեր պիտի գան եւ պիտի ըսեն, որ այս ինչ կը հաւատաս դուն, այս բանը աւելի կարեւոր է, այն բանը աւելի կարեւոր է։ Հիմա նայեցէք ինչ կը պատահի։ Հետեւեալ շաբաթ օրը, մենք չենք գիտեր այդ շաբաթուայ մէջ, շաբաթ օրուընէ մինչեւ միւս շաբաթը ինչ պատահեցաւ, չենք գիտեր, բայց կրնանք կռահել։ Հետեւեալ շաբաթ օրը գրեթէ բոլոր քաղաքը հաւաքուեցաւ Աստուծոյ խօսքը լսելու։ Գրեթէ բոլոր քաղաքը։ Ուրեմն այդ շաբաթուայ մէջ Պօղոս եւ Բառնաբասը տունը չի նստան։ Ձեռքերնին ծալած չմնաց։ Շաբաթուայ մէջ շարունակեցին փողոցները, ճամբաները, մարդկանց տուները, յարատեւելով, ընկերութիւն ընելով, խօսելով, Տիրոջ խօսքը սկսան տալ եւ ամբողջ քաղաքը լսեց, որ աւետարանիչներ կան, որ նոր բան կը քարոզեն։ Հրեաներէն շատեր ըսին. «Մեսիան եկել է, Յիսուսն է Մեսիան, որ մեռաւ եւ յարութիւն առաւ։ Այո, այս ինչ լաւ բան է»։ Ուրիշներ ըսին. «Այս ինչ փրկութեան մասին կը խօսիք, ինչ փրկութիւն, ինչ մահ, ինչ յարութիւն, մէկը յարութիւն առած է, ո՞վ յարութիւն առած է, երթանք տեսնենք ո՞վ է այդ յարութիւն առնողը, արդեօք կա՞յ մէկը, որ մեռնելէն յարութիւն կրնայ առնել»։ Այսպէս ըսի ըսաւներ բոլոր շաբաթուայ մէջ լեցուեցան եւ յաջորդ օրը բոլոր քաղաքը եկաւ։ Իսկ հրեաները, եւ որ այստեղ կ'ըսէ հրեաները, խօսքը քահանաներու մասին է։ Երբ տեսան այդ բազմութիւնը, նախանձով լեցուեցան ու Պօղոսին ըսածներուն դէմ կը խօսէին, հակառակելով եւ հայհոյութիւն ընելով։ Ինչո՞ւ այդ հրեայ քահանաները առաջինները պէտք է ըլլային, որ ընդունէին Պօղոսին խօսքը։ Ինչո՞ւ չընդունեցին։ Համարը կ'ըսէ կը նախանձէին։ Կը նախանձէին ինչո՞ւ։ Կը նախանձէին, քանի որ իրենց ժողովարանը կը պարպուէր։ Կը նախանձէին, քանի որ Պօղոսը գալէն առաջ իրենց ժողովարանը մի 20-30 հոգի կար։ Բայց հիմա ամբողջ քաղաքը լեցուեցաւ։ Ինչո՞ւ մեզի համար չեկան, Պօղոսին համար եկան։ Այսպէս բաներ հիմա հովիւներն ալ ունին, քահանաներն ալ ունին, հիմա ալ նոյն մարդիկն են, նոյն վիճակի մէջ ենք, երբ որ նախանձը կու գայ։ Իրենք պէտք է ուրախանային ըսելով. «Այն Մեսիան մենք կը սպասէինք, որ մենք չէինք կրնար արդարանալ Մովսէսի օրէնքով, մեզի վերջապէս արդարանալու, մաքրուելու, սրբուելու միջոց տրուեցաւ, Յիսուս Քրիստոս, Մեսիա, Փրկիչը եկաւ, հալելույա, լաւ բան է, լաւ լուր է, բարի լուր է»։ Այդ ըսելու տեղ, սիրելիներ, սկսան նախանձիլ, ինչու այս, ինչու այն, եւ սկսան հայհոյել։ Ուրեմն այստեղ հայհոյանքը ոչ թէ մեր գիտցած հայհոյանքներն են, այլ հայհոյանքը հոգեւոր բաներու դիմաց։ Արհամարհանքը հայհոյանք է, սիրելիներ։ Քիչ առաջ կարդացինք եւ կ'արհամարհէք կ'ըսէ։ Արհամարհելը, անտարբեր ըլլալը հայհոյել է Սուրբ Գիրքին մէջ։ Երբ դու կը մերժես Աւետարանի լուրը, դու կը հայհոյես Սուրբ Գիրքին մէջ, Սուրբ Հոգիին։ Եւ Սուրբ Գիրքը մեզ կ'ըսէ հայհոյանքը այդ է, որ երբ դու կը մերժես աստուածային ճշմարտութիւնը։ Երբ որ ես քեզ կը խօսիմ Աստուծոյ մասին, դուն կ'ըսես. «Հիմա մի խօսիր, հիմա պէտք չունիմ, ես իմ կեանքս կարեւոր է»։ Դուն կը հայհոյես այդ րոպէին։ Այդ հայհոյանքը, որ հրեաները կ'ընէին, այդ մեր գիտցած փողոցային հայհոյանքները չեն։ Յուսամ չէք հայհոյեր այդպէս, բայց այդ հայհոյանքները չէ, որ մենք կը լսենք երբեմն։ Այդ հայհոյանքը, որ կը հայհոյէին, կ'ըսէ, եւ կը հակառակէին, այդ քահանաներն էին, որոնք կը մերժէին, կ'արհամարհէին, անտարբեր էին, կը յարձակէին, կը հակառակէին։ Այս Աստուծոյ համար հայհոյանք է։ Գիտէք, քանիներ այսօր այդպէս են։ Քանիներ այսօր այդպէս են, չեն ընդունիր քեզ եւ կը հակառակին քեզ։ Եւ դժբախտաբար հաւատացեալներ, որոնք իրենց կարծածին պէս չես, ուրեմն դու մեղաւոր ես, դու աս ես, դու ան ես, եւ կը սկսին քեզի դէմ, քո դէմ եւ քո ետեւէն հայհոյել եւ հակառակիլ։ Այն ատեն Պօղոս եւ Բառնաբաս համարձակեցան ու ըսին. «Պէտք էր առաջ ձեզի խօսուէր Աստուծոյ խօսքը, բայց որովհետեւ դուք զանիկա կը մերժէք ու ինքզինքնիդ յաւիտենական կեանքի արժանի չէք սեպեր, ահա մենք հեթանոսներուն կը դառնանք»։ Հրեաներուն պէտք է երթար, քանի որ նախ պէտք է հրեաները գիտնային, որ իրենց այսչափ տարիներու պաշտած Աստուածը իրենց աղօթքներուն պատասխանը տուաւ, եւ պատասխանը Յիսուսն է։ Պէտք է որ իրենք գիտնային։ Հեթանոսները չէին գիտեր այս բանը, բայց հրեաները կը սպասէին։ Անոր համար պէտք էր որ Պօղոսը եւ քարոզիչները նախ երթային ժողովարան։ Բայց նայեցէք ինչ կը պատահի։ Դուք ձեզի, կ'ըսէ, ինքզինքնիդ յաւիտենական կեանքի արժանի չէք սեպեր։ Ինչ ծանր խօսք, ահաւասիկ ամենէն մեծ հայհոյանքը։ Աստուած մեզի յաւիտենական կեանքը կը պարգեւէ Յիսուս Քրիստոսով, իր մահով եւ յարութիւնով, եւ այս մարդիկ իրենք իրենց դուրս կը դնեն յաւիտենական կեանքէն։ Մէկ խօսքով, իրենց պատճառաբանութիւններով իրենք իրենց արժանի չեն սեպեր Քրիստոսի զաւակներ ըլլալ։ Ինչ ցաւալի է, Ինչ ցաւալի է։ Երեւակայեցէք մէկը, որ 1 միլիոն կը շահի, օրինակի համար, իրեն 1 միլիոնը դրամը կու տանք, բայց մարդը կ'ըսէ. «Ես պէտք չունիմ 1 միլիոնի, ես կը շարունակեմ մուրալ»։ Աղքատ մը, որ կը մուրայ, իրեն 1 միլիոն կու տաս, ինքը կ'ըսէ. «Ես պէտք չունիմ, ես կը շարունակեմ մուրալ»։ Ի՞նչ կ'ըսես դուն։ Կ'ըսես. «Ով խեղճ մարդ, այդ մեծ հարստութենէն դուն քեզի դուրս հանեցիր։ Քեզի նուէր կը տրուի այդ հարստութիւնը, վերցուր եւ ապրիր»։ Ինչպէս այսպէս Աստուած հարստութիւն մեզի կու տայ, յաւիտենականութիւնը կու տայ, եւ մարդիկ պարապ պատճառներով, մեր հայերուն մէջ այնքան կան, որ մեր սիրտը կը ցաւի, պարապ պատճառներով, քաղաքական պատճառներով, ինչ գիտնամ, նախանձութեան պատճառներով, տգիտութեան պատճառներով, մերժելու պատճառներով, իրենք իրենց դուրս կը դնեն այդ մեծ օրհնութենէն։ Ով խեղճ մարդ, կ'ըսենք երբեմն իրենց։ Ինչ խեղճ ես դուն, եթէ դու այս մեծ օրհնութիւնը չես ընդունիր եւ դուրս կը դնես դուն քեզ։ Եւ յետոյ կ'ըսեն. «Աստուած ինչո՞ւ մարդկանց դժոխք կը տանի»։ Աստուած մարդկանց դժոխք չի տանիր։ Աստուած մարդկանց կ'ուզէ, որ յաւիտենական կեանք ունենան, բայց մարդը ինքը իրմով, իր մերժութիւնով, իր հակառակութիւնով ինքը դուրս կը դնէ այդ օրհնութենէն։ Ինքը յաւիտենականութիւնը տուած է մարդուն։ Յիսուս Քրիստոսով Տէրը կ'ուզէ, որ մենք յաւիտենական կեանք ապրինք, բայց խնդիրը այդ է, որ ամէն մարդ ինքը որոշում պիտի առնէ, առնէ, մէջը մտնէ կամ ոչ։ Եւ այսօր շատեր, շատեր կան, մանաւանդ անոնք, որ հաւատացեալ կ'ըսեն իրենք իրենց, որ այսօր չեն ապրիր այն Տիրոջ մեծ օրհնութիւնները, կը զբաղուին իրենց հարցերով, իրենց տուներով, իրենց զաւակներով, որոնք պիտի ամուսնանան, ամուսնութիւնով կը զբաղուին, որոնք երեխայ պիտի ունենան, երեխայութիւնով կը զբաղուին, որոնք գործ պիտի ունենան, գործով կը զբաղուին եւ իրենք իրենց այդ յաւիտենական օրհնութենէ դուրս կը դնեն։ Այս ոչ թէ միայն ապաշխարութեան, վերստին ծնունդի մասին է խօսքը, այս նաեւ, այլ նաեւ ամէնօրուայ օրհնութիւնները վայելելու համար կ'ըսեմ այս։ Շատերը այն մեծ օրհնութիւններ Աստուած կ'ուզէ տալ այդ օրը զիրենք, եւ իրենք իրենց գործի պատճառով, իրենց տարբեր պատճառներով, իրենք իրենց դուրս կը դնեն յաւիտենական այդ գեղեցիկ խօսքերէն։ Դուք ձեզի արժանի չէք սեպեր։ Յիսուս մեռաւ այս մարդկանց համար, եւ իրենք իրենց արժանի չեն սեպեր, քանի որ կը հակառակին, կ'արհամարհեն, կը հայհոյեն Յիսուս Քրիստոսի պատգամին։ Այսպէս ըսէք ձեր չորս կողմիններուն։ Ըսէք իրենց, սորվեցուցէք իրենց, փոխանցեցէք իրենց։ Եւ անոնք, որ մեզ կը հետեւին, դուն ալ, քո փրկութիւնդ կախեալ չէ այս կամ այն հարցերէն, Յիսուս Քրիստոսի նուիրեալ կեանքէդ։ Որչափ կը նուիրուիս, անչափ կ'օրհնուիս։ Որչափ դու քեզ հեռու կը պահես, անչափ արժանի չես սեպեր դու քեզ այդ օրուայ օրհնութիւնը ապրելու։ Եւ անոր համար կ'ըսէ. «Հիմա մենք պիտի երթանք դէպի հեթանոսներուն»։ Վասն զի Տէրը, համար 47-ը, վասն զի Տէրը այսպէս պատուիրած է մեզի. «Քեզ հեթանոսներուն լոյս դրի, որպէսզի դուն փրկութեան պատճառ ըլլաս մինչեւ երկրին ծայրերը»։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, այս համարը կ'ուզեմ կրկնել։ Անոնք, որ մեր մէջ վերստին ծնուած են, անոնք, որ մեր մէջ ունին այդ փափաքը հոգիներ փրկելու, իմ կոչս այդ պիտի ըլլայ։ Եկող ծառայութիւնները այդ ուղղութեամբ պիտի երթան։ Ձեզ կ'առաջարկեմ յետոյ։ Անոնք, որ ունին իրենց մէջը այդ հոգիներ փրկելու ցաւը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Քեզ», այդ քո վրադ առ, դու քո վրան առ, «քեզ հեթանոսներուն լոյս դրի, որպէսզի դուն փրկութեան պատճառ ըլլաս մինչեւ երկրի ծայրերը»։ Մինչեւ երկրի ծայրերը փրկութեան պատճառ պիտի ըլլաս։ Հալելույա։ Յուսամ մեր այս ծառայութիւնները, որ ես կ'ընեմ, յուսամ ես այս մարդը ըլլամ հեթանոսներուն, ոչ հաւատացեալներուն, քիչ հաւատացեալներուն, շատ հաւատացեալներուն, ինչ որ ընէ, լոյս ըլլամ, որպէսզի փրկութեան պատճառ ըլլամ մինչեւ աշխարհին ծայրերը։ Ասիկա դու ալ պէտք է մտնես անոր մէջ։ Դուն չես կրնար, ուրեմն, քո աղօթքներով, քո ֆինանսներով պիտի օգնես, որպէսզի մէկը կարողանայ երթայ եւ փրկութիւն ըլլայ ուրիշներուն։ Միսիոնարներ պէտք ունինք, դուրս գացող մարդ պէտք ունինք։ Դուն չես կրնար, աղօթէ եւ գումար տուր, որպէսզի մարդը այդ գումարդ առնէ, ապրի եւ այդ ապրումով երթայ եւ աւետարանը քարոզէ։ Ժողովուրդ, մենք պէտք է, այսինքն, հրաման է Տիրոջը կողմէն բոլորիս համար։ Հեթանոսներուն լոյս ըրի քեզի, որպէսզի երթաս, աւետարանը քարոզես եւ շատեր փրկուին, պատճառ ըլլաս շատերուն փրկութեանը։ Չմոռնաք, Տէրը կ'ըսէ, այսպէս պատուիրեց մեզի։ Մեզին կարեւոր է այստեղ։ Եւ գիտէք, ես այս թեմայի վրայ շատ լուրջ եմ, ինքնակոչ հաւատացեալներ, ինքնակոչ քարոզիչներ, ինքնակոչ հովիւներ, ինքնակոչ միսիոնարներ, ինքնակոչ աւետարանիչներ չկայ Սուրբ Գիրքին մէջ։ Միշտ միաբանութեան մէջ է։ Եւ այսօր կրնամ ըսել ձեզի, եկեղեցիին մէջ ցաւը եւ քանդումը կ'ընեն այդ տեսակի հաւատացեալներ ըսուած մարդիկներ, որոնք իրենք իրենց Տիրոջմէ բան մը կը ստանան, առանց ոչ մէկուն բան մը ըսելու, առանց միաբանութեամբ, առանց կողքին ունենալու քոյրեր, եղբայրներ, կամ իր գլխին վրայ ունենալու հովիւ կամ առաջնորդ, ինքը իր գլխով բաներ մը կ'ընէ։ Եւ ըսեմ ձեզի, այդ մարդը կ'արհամարհէ Քրիստոսի մարմինը։ Եւ վայ այդ մարդուն։ Կրնայ լաւ բաներ քարոզել, բայց Տէրը իր քարոզին ոչ մէկ բանին օգուտ չ'ըներ։ Մեզի տրուեցաւ։ Ուրեմն այդ մեզին կարեւոր է։ Այդ Քրիստոսի մարմինը, միաբանութիւնը շատ կարեւոր է, որ միասնաբար Տիրոջ գործը երթայ առաջ։ Այս բանը լսելով, համար 28-ը, հեթանոսները կ'ուրախանային ու Աստուծոյ խօսքը կը փառաւորէին, եւ որոնք որ յաւիտենական կեանքի սահմանուած էին, հաւատացին։ Հրեաները կ'արհամարհեն, Աստուծոյ խօսքը լսողները կ'արհամարհեն, բայց օտարները, այն մարդիկ, որ բանից տեղեակ չեն, այդ մարդիկ, որ իսկապէս կ'ուզէին փրկութիւն, քանի որ իրենց օրէնքները, իրենց աստուածները, իրենց պանթէոնները, այդտեղ յունական մթնոլորտը ոչ մի բան չէր փոխեր իրենց մէջ, անոր համար կ'ուրախանային, որ Աստուած շնորհք ըրաւ իրենց, փրկիչ ղրկեց իրենց, այդ ինչ մեծ ուրախութիւն է։ Ժողովուրդ, մարդիկ կան մեր չորս կողմը, որ կը սպասեն քո երթալդ եւ քո աւետարան քարոզելդ, որպէսզի ուրախանան եւ փրկուին։ Դու մի նայիր այդ մի քանիներուն, որ քեզ կ'արհամարհեն, այդ մի քանիները, որ քեզ արգելք կ'ըլլան, այդ մի քանիները, որ քեզի անչափ ալ կարեւորութիւն չեն տար, դուն գնա այնտեղ, որ մարդիկ պէտք ունին քեզ։ Եւ ան որ յաւիտենական կեանքի սահմանուած էին, հաւատացին։ Մենք չենք գիտեր ով պիտի փրկուի։ Ես չեմ գիտեր ով պիտի փրկուի, ես միայն գիտեմ, որ ես պիտի քարոզեմ։ Ես վկայ եմ, ես պիտի քարոզեմ, ես պիտի վկայեմ, ես պիտի երթամ, ես պիտի ըսեմ ճշմարտութիւնը, առանց վախի։ Չեմ գիտեր ով պիտի փրկուի, ով սահմանուած է փրկութեան, ես չեմ գիտեր։ Իմ ըսելով չէ, որ մարդը պիտի փրկուի։ Իմ լաւ քարոզելով չէ, որ մարդը պիտի փրկուի։ Տէրն է, որ մարդուն կը փրկէ, մենք չէ։ Բայց մենք պարտականութիւն ունենք երթալու։ Նայեցէք, կ'ըսէ, եւ մենք պիտի երթանք մինչեւ աշխարհի ծայրերը։ Աստուած է փրկողը, մեր պարտականութիւնն է քարոզել, ճշմարտութիւնը ըսել եւ ապրիլ, դիմացինին պարտականութիւնն է խոնարհիլ, ապաշխարել եւ քալել Տիրոջ ճամբուն մէջ։ Ամէն մէկս մեր բաժինը ունենք։ Ասոր կ'ըսեն աւետարանչութեան երրորդութիւն։ Աստուած սրտեր փոխողը, ես Տիրոջ խօսքը քարոզողը, իսկ դիմացինը ապաշխարողը։ Ամէն մէկը իր բաժինը ունի, որպէսզի ապաշխարութիւնը, աւետարանչութիւնը կատարեալ ըլլայ։ Ամէն։ Տէրոջ խօսքը բոլոր գաւառը կը տարածուէր, բայց հրեաները գրգռեցին, լաւ լսեցէք, բարեպաշտ եւ պատուական կիները ու քաղաքին մեծերը եւ Պօղոսին ու Բառնաբասին դէմ հալածանք հանելով զանոնք իրենց սահմաններէն դուրս ըրին, անոնք ալ իրենց ոտքերին փոշին անոնց դէմ թօթուելով Իկոնիա գացին, աշակերտները ուրախութեամբ եւ Սուրբ Հոգիով կը լեցուէին։ Սիրելիներ, ի՞նչ կը տեսնենք այստեղ։ Բարեպաշտ կիներ, բարեպաշտ, խելօք մարդիկ, մէկ խօսքով, յարգալից։ Երբեմն կը լսենք մեր հոգեւոր առաջնորդներուն մէջ ըսելով. «Ով բարեպաշտ ժողովուրդ, քրիստոնեայ ժողովուրդ», ինչ գիտնամ եւ այլն այդ խօսքերէն։ Բարեպաշտ կիները հալածեցին Պօղոսին։ Բարեպաշտ ըլլալը իմաստ չունի, եթէ քրիստոսապաշտ չես։ Եթէ մենք Քրիստոսը չենք պաշտեր, մեր բարի ըլլալը, բարեպաշտ ըլլալը, բարիութիւն քարոզելը, լաւ դիրք ունենալը, այսօր մարդիկներ բարեպաշտ, չակերտեալ բարեպաշտներ, եկեղեցիներ կը շինեն, դրամ կու տան, հարստութիւն կու տան այստեղ անտեղ, եւ այդ մարդիկ կը յարգուին։ Նայեցէք, եւ այդ մարդիկն են նաեւ հալածողը ճշմարիտ հաւատացեալներուն։ Հրեաները գացին բարեպաշտներուն եւ ըսին, որ այս մարդիկ մեզ կը խանգարեն։ Եւ անոնք հալածանք մէջտեղ բերին, եւ մեր սիրելիները վռնտեցին, Վռնդեցին, գիւղէն, քաղաքէն դուրս հանեցին։ Վռնդեցին, խնդիր չէ, ինչ ըսին իրենք, ինչպէս որ Յիսուս մեզ սորվեցուց։ Չեն ընդունիր քեզ, մենք ըսելիքնիս ըսինք, ոտքերիս փոշիները կը թօթուենք, մենք կը շարունակենք, մենք կախեալ չենք ձեզմէ, դուք էք պրոբլեմը, եթէ չհաւատաք։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, ես որ կը քարոզեմ այստեղ, այնտեղ, ես պրոբլեմ չունիմ, պրոբլեմը չհաւատացողն է։ Եւ ով որ չի լսեր, թող չի լսէ, իր խնդիրն է։ Բայց մեր պարտականութիւնն է ճշմարտութիւնը ըսել։ Եւ ան որ չուզեր, երբեմն Facebook-ի վրա մարդիկ կան, կամ YouTube-ի վրա, կը հայհոյեն ինձի։ Կ'ըսեմ, եղբայր, կ'ըսեմ, եթէ չես ուզեր, անջատէ, մի լսեր, պրոբլեմ չկայ։ Չեմ ըսեր որ հետեւիս։ Եթէ ես ուզէի մարդիկ հետեւէին, ես տարբեր տեսակի ուղիղ եթերներ կ'ընէի, որ լեցուն մարդ հետեւէին։ Իմ նպատակս այդ չի։ Իմ նպատակս ես իմ գործս կ'ընեմ։ Ով հետեւեցաւ, հետեւեցաւ, ով փոխուեցաւ, փոխուեցաւ, ով ուզեց, ուզեց։ Իմ բաժինս չէ։ Եւ եթէ չուզեր, խնդիր չկայ։ Նոյն բան ալ Պօղոս առաքեալ չըսաւ, սիրելի եղբայրներ, նայեցէք, ես Աստուծոյ ղրկուած եմ, ես 3 տարի Յիսուսին հետ ապրեցայ, ես այս բանը տեսայ, ես Աստուծոյ մարդ եմ, ընդունեցէք ինձ, կամ այդպէս պատգամը ընենք, որ մարդիկ սիրեն մեզ, մարդիկ լսեն մեզ, ինչպէս մէջքը քորենք, գեղեցկացնենք, որ մարդիկ ընդունին։ Ոչ։ Չէք ուզեր, խնդիր չկայ։ Տուժողը դու ես, խեղճը դու ես, դու քեզ դուրս հանեցիր, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, դու քեզ դուրս հանեցիր հոգեւոր յաւիտենական կեանքի օրհնութենէն, պրոբլեմը դուն ես։ Եւ շարունակեցին իրենց ընթացքը, չկանգնեցին, չհիասթափուեցան։ Ու են այդ հաւատացեալները, որ մէկ անգամ բան մը կ'ըսես, կը հիասթափուին, 3 շաբաթ եկեղեցի չեն գար։ Այդ ի՞նչ հաւատացեալ։ Կը նեղուին, պզտիկ բանէն կը տխրին, պզտիկ բանէն երեսնին կը ծռեն։ Դուն ի՞նչ հաւատացեալ ես, դու որո՞ւն հետեւորդ մարդ ես դուն։ Դու քեզ հետեւորդ ես, եթէ այդպէս ես։ Քրիստոսի հետեւորդը այդպէս չէ։ Չուզեցին, չուզեցին, մենք կը շարունակենք։ Քանի որ մենք կոչում ունենք բոլոր ազգերուն, ինչպէս գրուած է, բոլոր ազգերուն Աստուծոյ խօսքը տալ։ Եւ գացին ուրիշ քաղաք, բայց ինչ կը պատահի այդտեղ, համար 52, բայց այդտեղի նորահաւատները, աշակերտները, չմոռնաք այս բառը, աշակերտները ուրախութեամբ եւ Սուրբ Հոգիով կը լեցուէին։ Մէկ կողմէն հալածանք, միւս կողմէն ուրախութիւն եւ Սուրբ Հոգիի լեցունութիւն։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ճշմարտութեան մէջ ես։ Եւ այսպէս, Սուրբ Հոգիով լեցուած, շարունակեցին իրենց ընթացքը, տուներու մէջ հաւաքուեցան, փողոցներու մէջ հաւաքուեցան, դաշտերու մէջ հաւաքուեցան։ Շարունակեցին իրենց ընթացքը։ Okay, Պետրոսը գնաց, Պօղոսը գնաց, Բառնաբասը գնաց, պրոբլեմ չէ։ Մենք կախեալ չենք մարդու վրայ, մենք կախեալ ենք Աստուծոյ վրայ։ Սուրբ Հոգին հպաւ մեզ։ Մենք գիտենք որն է ճշմարտութիւնը, մենք փրկուեցանք, մենք արդարացանք, փառք քեզ Տէր, շնորհակալ ենք։ Հիմա եղբայրներ, քոյրեր, հաւաքուենք, միասին աղօթենք, օրհնենք Տէրը, ծառայենք, երթանք ուրիշներուն վկայենք։ Պօղոսը չկայ, խնդիր չէ, բայց մենք կը շարունակենք։ Տեսա՞ք։ Այսօր եկեղեցիներ կայ, հովիւ այդտեղից հանէ, եկեղեցին կը կանգնի։ Մարդկանց վրայ շատեր հիմնուած են։ Բայց այստեղ ես կը տեսնեմ բոլորովին տարբեր, երբ որ Սուրբ Հոգիի վրայ հիմնուած ես, բոլորովին տարբեր է։ Ամէն։ Հալելույա։ Տէրը օրհնէ։ Ուրեմն Իկոնիայի մէջ, գլուխ 14, Պօղոս եւ Բառնաբաս մէկտեղ Իկոնիայի մէջ հրեաներուն ժողովարանը մտան եւ այնպէս խօսեցան, որ խիստ շատ հրեաներ եւ յոյներ հաւատացին։ Բայց չհաւատացող հրեաները թրթռեցին ու չարութեան գրգռեցին հեթանոսներուն սիրտը եղբայրներուն դէմ։ Անոնք շատ ժամանակ հոն կենալով համարձակ կը քարոզէին Տէրոջմով ու որ իր շնորհած խօսքը կը վկայէր եւ նշաններ եւ հրաշքներ ընէր կու տար անոնց ձեռքով։ Հալածանք կայ Իկոնիայի մէջ, հրեաներով եւ ուրիշներով կը հալածուին, բայց անոնք այդտեղ են։ Այդտեղ են։ Կը շարունակեն համարձակ ձեւով քարոզել, համարձակ ձեւով աւետարանը քարոզել, համարձակ ձեւով Տէրը կը գործածէ զիրենք, հրաշքներ կ'ըլլան, նշաններ կ'ըլլան։ Նայեցէք, հրաշքներ, նշաններ կան։ Երբ որ դուն համարձակ Տիրոջ գործը կը քարոզես, չես նայիր աջին, ձախին, երբ որ չես վիճաբանիր այս մարդուն հետ, այդ մարդուն հետ, Պօղոս առաքեալ ժողովներ չըրաւ բացատրելու համար, թէ ինչ է իր հաւատքը։ Չեն ընդունիր, խնդիր չկայ, բայց մենք կը քարոզենք, մենք աւետարան քարոզենք, մենք կը վկայենք, ով ինչ ըսէ, թող ըսէ։ Եւ Տէրը հրաշքներ կ'ընէ, օրհնութիւններ կ'ընէ։ Քաղաքին ժողովուրդին մէջ երկպառակութիւն մը եկաւ, ոմանք հրեաներուն կողմէն եղան, ոմանք ալ առաքեալներուն։ Երբ հեթանոսները եւ հրեաները իրենց իշխաններովը անոնց վրայ յարձակեցան, զանոնք նախատելու եւ քարկոծելու, իրենք իմանալով լիկոնիացիներուն քաղաքները փախան, Լիւստրա եւ Դերբէ եւ շրջակայ տեղերը, որ հոն աւետարանը կը քարոզէին։ Նայեցէք, երկպառակութիւն, խառնուած, քաղաքը իրար անցաւ։ Ինչո՞ւ, քանի որ Քրիստոս եկաւ։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եկայ», ըսաւ, «սուր բերելու, որ մտքերը փոխուին, բաժնուին։ Մենք չենք կրնար նոյնանման պաշտել Աստուած։ Մենք Քրիստոսի պէս հիմքի վրայ պիտի պաշտենք։ Մենք չենք կրնար ծիսաբանական հաւատացեալներ ըլլալ, աւանդապաշտ ըլլալ։ Ոչ, Քրիստոս եկաւ, այդ բոլոր աւանդապաշտները իրար խառնեց»։ Կռիւ, իրար անցում, ձգեցին, ելան։ Բայց առաքեալները պրոբլեմ չկայ։ Կը շարունակեն, գացին ուրիշ քաղաք եւ աւետարան կը քարոզեն։ Չեն ազդուիր կարծես ոչ մէկ բանէ։ Քանի որ իրենք կանչուած են հեթանոսներուն աւետարանը քարոզել։ Իրենց նպատակը յստակ է։ Իրենք չեն ուզեր ժամանակ կորսնցնել, այս մարդուն հետ խօսիլ, միւս մարդուն հետ խօսիլ, այս բանով պաշտպանիլ, ոչ, փախանք, երթանք, խնդիր չէ, չեն ուզեր։ Երկար մնացինք, հրաշքներ եղաւ, աշակերտներ հիմնուեցաւ, եկեղեցի մը կայ այստեղ հիմա, տնային գոնէ խմբակներ կային։ Okay, եղաւ, հիմնեցիք, շատ անգամ կը կարդանք ուրիշ տեղ, որ պիտի տեսնենք, որ նոյնիսկ երէցներ, պատասխանատուներ կը հիմնէին, կը թողէին, կ'երթային, պէտք է շարունակենք, ժամանակը կարճ է, երթանք, աւետարանը քարոզենք։ Համար 7-ը, Լիւստրայի մէջ մարդ մը նստեր էր եւ ոտքերով տկար։ Իր մօրը որովայնէն կաղ ծնած, որ բնաւ քալած չէր։ Այս մարդը Պօղոսին մտիկ կ'ընէր, Պօղոս ալ աչքը անոր տնկելով եւ տեսնելով թէ բժշկուելու հաւատք ունի, բարձր ձայնով ըսաւ. «Ելիր, ոտքերուդ վրայ շիտակ կայնէ»։ Ան ալ ցատկելով կը քալէր։ Ժողովուրդը, երբ Պօղոսին ըրածը տեսան, ձայներնին վերցնելով լիկէոնարէն ըսին. «Աստուածները մարդոց նմանութիւնով մեզի իջեր են»։ Բառնաբասը Դիոս կը կոչէին եւ Պօղոսը Հերմէս, վասն զի անիկա էր գլխաւոր խօսողը։ Իրենց յոյն աստուածներու անունները կու տան Պօղոսին եւ Բառնաբասին, քանի որ Պօղոսը այստեղ այդ մարդուն կը բժշկէ եւ մարդիկ կ'անդրադառնան, որ այս բժշկութիւնը աստուածային է, կը սկսին ըսելու. «Աստուածներ եկած են մեր մէջ, հրաշքներ կ'ընեն, այս ինչ լաւ աստուածներ են, Հերմէսը եւ Դիոսը, ուրեմն ասոնք մեր աստուածներն են, յոյն աստուածներն են, եկեր են մեր քաղաքը, մեզ կ'ուզեն, ասենք, բժշկել»։ Իսկ քաղաքին առջեւ եղած Դիոսին քուրմը, ուրեմն քահանան, ցուլեր եւ պսակներ բերելով դռներուն առջեւ բազմութեան հետ մէկտեղ կ'ուզէր որ զոհ ընէ։ Ուրեմն քուրմը, քահանան, յոյն քահանան, եկած է այստեղ ի՞նչ, զոհողութիւն ընելու Պօղոսին եւ Բառնաբասին, ըսելով որ ասոնք աստուածներ են։ Քանի որ յոյները կը հաւատային, կը հաւատային որ աստուածները մարդու կերպարանքով կրնան գալ։ Հասկնա՞ք, անոր համար Յիսուս Աստուած ըլլալը յոյները հեշտութեամբ ընդունեցին։ Իրենց մտայնութեան մէջ կար, որ աստուածները կրնան մարդու կերպարանքով գալ։ Կ'հասկնա՞ք, ուրեմն այստեղն ալ Պօղոսին եւ Բառնաբասին իբր աստուածներ կ'ընդունեն, կ'ուզեն զոհ մատուցանել իրենց, բայց Բառնաբասն ու Պօղոսը առաքեալները, երբ լսեցին, իրենց հանդերձները պատռելով դուրս ցատկեցին բազմութեանը մէջ, աղաղակելով եւ ըսելով. «Մարդիկ, մարդիկ, ինչո՞ւ համար այդ բաները կ'ընէք։ Մենք ալ ձեզի պէս կիրք ունեցող մարդ ենք», մէկ խօսքով աստուածներ չենք, «եւ կը քարոզենք ձեզի, որ այդ փուչ բաներէն կենդանի Աստուծոյ դառնաք»։ Ձեր ըրածը փուչ է, ձեր զոհողութիւնը փուչ է, ձեր Հերմէսը, ձեր Դիոսը փուչ են, այդտեղէն դարձէք դէպի Աստուած։ Ահաւասիկ կոչ ապաշխարութեան։ Քո փուչ տեղերէն դարձիր դէպի Աստուած, քո փուչ մտքերէն դարձիր դէպի Աստուած, քո պարապ մտածելակերպէ դարձիր դէպի Աստուած, քո սխալ վարդապետութենէ դարձիր դէպի Աստուած, քո ծուռ ճամբաներէն դարձիր դէպի Աստուած։ Այս կ'ըսէ Պօղոսը բոլորին։ Այն Աստուածը կ'ըսէ, որ ստեղծեց երկինքն ու երկիրը, ծովը եւ անոր բոլոր մէջ եղածները, դարձէք դէպի անոր։ Անցած դարերուն մէջ թող տուաւ, որ բոլոր ազգերուն, որ իրենց ճամբաները երթան, բայց հիմա ինքզինք առանց վկայութեան չթողուց բարերարութիւններով երկինքէն մեզի անձրեւներ եւ պտղաբեր եղանակներ տալով, կերակուրներ եւ ուրախութիւններ մեր սրտերը լեցնելով։ Կ'ըսէ այն Աստուածը, որ ես ձեզ կը քարոզեմ, այն Աստուածն է, որ երկինքն ու երկիրը ստեղծեց։ Այն Աստուածը, որ ձեզ այստեղ պահած է։ Այն Աստուածը, որ, այո, անցեալին լուռ մնաց, բայց յայտնեց իր մեծութիւնը ստեղծագործութիւնով, պտուղներով, օրհնութիւնով, արեւով, ձիւնով եւ այլն։ Այն Աստուածն ենք մենք եկած ձեզ քարոզելու։ Դարձէք այս աւելորդապաշտութենէն, այս երկրորդական բաներէն դարձէք, այս ծիսաբանութիւններէն, սնապաշտութիւններէն դարձէք, իսկական Աստուծոյ դարձէք։ Եւ այն Աստուածը, որ դուք ալ կը հաւատաք, երկինքն ու երկրի Աստուածը, այն Աստուածն եմ ես եկած ձեզ քարոզելու։ Այս բաները լսելով հազիւ կրցան ժողովուրդը զսպել, որ իրենց զոհ չմատուցանեն։ Ինչ մեծ դժուար էր այդ ծիսաբանական սնապաշտութիւնը, աւանդապաշտութիւնը, բարեպաշտութիւնը մարդկանց փոխել։ Մեր հայերուն հետ երբեմն կը խօսինք, կ'ըսեն՝ մենք այսպէս վարժուած ենք։ Այս մարդիկ ալ այդպէս վարժուած էին։ Մեր հաւատքը այսպէս է։ Մենք այսպէս գիտենք։ Քրիստոնեայ ենք, կը բաւէ, Սուրբ Գիրք կարդալու պէտք չկայ։ Մենք քրիստոնեայ ենք։ Կ'երթանք, մոմ կը վառենք, խաչ կը հանենք, մենք քրիստոնեայ ենք։ Սիրելիներ, մի հատ հասկցիր քրիստոնեայ ըլլալը ինչ ըսել է։ Ծիսաբանութիւն ընել չէ։ Քրիստոնեայ ըլլալը աւանդապաշտութիւն չէ։ Քրիստոնեայ ըլլալը սնապաշտութիւն չէ։ Բաներ մը ընել չէ, քիչ առաջ ըսի, քրիստոնեայ ըլլալը Քրիստոսին հետեւիլն է։ Քրիստոսի պէս ըլլալն է, իր Սուրբ Հոգին ստանալն է, իր Սուրբ Հոգիով քայլելն է, իր խօսքին մէջ քայլելն է, հնազանդ ապրիլն է, իր աւետարանը փոխանցելն է։ Այս բոլորը քրիստոնէութիւն է։ Եւ այս սնապաշտութեան պատճառով այսօր մեր հայ ազգը կը կորսուի։ Կը կորսուի։ Անոր համար շատ շուտ դարձիր այն Աստուծոյն, որ քեզի համար իր որդին զոհեց։ Եւ Անտիոքէն իսկ, ուրեմն, սակայն, համար 18-ը, Անտիոքէն ու Իկոնիայէն հրեաներ հասան ու ժողովուրդը համոզեցին եւ Պօղոսը քարկոծեցին ու քաղաքէն դուրս քաշեցին, կարծելով թէ մեռած է։ Բայց աշակերտները, երբ անոր բոլորտիքը պատեցին, ելաւ քաղաքը մտաւ եւ հետեւեալ օրը Բառնաբասին հետ մէկտեղ Դերբէ գնաց։ Այդ ժողովուրդը, որ եկան քարկոծեցին, ո՞վ էր։ Այդ նոյն Իկոնիայի ժողովուրդը։ Նոյն Իկոնիայի ժողովուրդը, որ եկաւ, որ ընդունեցին, որ ըսին, որ աս ինչ լաւ Աստուած է, աս ինչ լաւ քարոզիչ է, աս ինչ լաւ ծառայող է, այդ նոյնը քարկոծելու սկսան։ Քիչ առաջ կը յիշէք, ձեզի ըսի, որ Պօղոս եւ Բառնաբաս կ'ըսէ հաւատացեալներուն, նորահաւատներուն կ'ըսէ. «Ձեր հաւատքին մէջ հաստատ կեցէք»։ Սիրելիներ, իմ հոգեւոր փորձառութեան մէջ, իբր քարոզիչ, աւետարանիչ, հովիւ, շատեր կը տեսնեմ, որ լաւ կը սկսին հոգեւոր կեանքին մէջ, բայց հաստատ չեն մնար։ Եւ ետ կ'երթան աշխարհ եւ աւելի վատ։ Անոր Պօղոս կ'ըսէ. «Հաստատ կեցէք ինչ որ գիտէք»։ Չնմանիք այդ սերմին, որ փուշերուն վրայ կը նետուի, որ կ'ըսէ. «Աս ինչ լաւ է», արագ մը ուրախութեամբ կ'ընդունին, բայց քանի որ աշխարհի խնդիրները կայ, պրոբլեմները կայ, նեղութիւնները կայ, կը խեղդեն եւ իրենք առանց արմատ տալու կը չորնան, կ'երթան։ Հաստատ կեցիր հաւատքիդ մէջ։ Հաստատ կեցիր աւետարանի խօսքին մէջ։ Հաստատ կեցիր վարդապետութեան մէջ, զգացումի չտաս, չտրուիս դուն քեզ։ Զգացումներու չտրուիս։ Հաստատ մնա հաւատքիդ մէջ։ Դու կրնաս ըլլալ այդ մարդը, ինչպէս Յիսուսի Ծաղկազարդի օրը ընդունեցին, օրհնեալ ըլլայ ան, որ Տիրոջ անունով կու գայ, մէկ շաբաթ յետոյ ի՞նչ ըսին, խաչը հանէ, խաչը հանէ։ Յիսուսի կը հետեւէին մարդիկ, Յովհաննէս 2-րդ գլխուն մէջ։ Յիսուս հրաշքներ կ'ընէր եւ լեցուն մարդ կը հետեւէր Յիսուսի։ Բայց Յիսուս կ'ըսէ, այդտեղ գրուած է, իրենց վրայ չէր վստահեր, քանի որ գիտէր, որ անոնք հաստատ չէին։ Այսօր հաւատացեալներ կան, որ հաստատ չեն։ Մէկ օր աջ, մէկ օր ձախ։ Մէկ-երկու տարի կը հաւատան, յետոյ երեք-չորս տարի մէջտեղ չկան։ Հաստատ չեն աւետարանի խօսքին։ Հաստատ չեն եկեղեցիին մէջ։ Հաստատ չեն եղբայրներու միաբանութեան մէջ։ Հաստատ չեն ծառայութեան մէջ։ Հաստատ չեն աղօթքի եւ ընթերցումի, Քրիստոսի խօսքի սերտողութեան մէջ։ Հաստատ չեն։ Օր մը այսպէս, օր մը այնպէս։ Մարդիկ կան, հաւատացեալներ, նոյնիսկ եկեղեցիի մէջ ծառայողներ, որ շաբաթը մէկ անգամ Սուրբ Գիրք կը կարդան հազիւ։ Իրենք հաստատ չեն նոյնիսկ կարդալու մէջ, փառաբանութեան մէջ, երկրպագութեան մէջ, աղօթքի մէջ, միաբանութեան մէջ։ Իրենց բան մը կը վստահիս, կ'ըսեն՝ «Այո, կ'ընենք, կ'ընենք», երկու օր յետոյ կ'ըսեն՝ «Չենք կրնար»։ Կը որոշեն, որ այլեւս պիտի գան Տիրոջ ծառայեն, բայց յետոյ մէջտեղ չկան։ Ինչո՞ւ, քանի որ ուրիշ բան մը եղաւ։ Բան մը եղաւ կեանքի մէջ, իրենց հաստատութիւնը կանգնեցաւ։ Ուրեմն, այսպէս մարդիկ շատ կան։ Լաւ կ'ընդունին, բայց յետոյ կը հակառակին։ Դուն ո՞ւր ես այդ հարցին մէջ։ Դուն ինչպէ՞ս ես։ Արդեօք վստահելի՞ ես։ Անցեալ կիրակի Փարիզի մեր եկեղեցիի մէջ քարոզեցի այս նիւթը, քեզմէ ինչ հոտ կ'ելլէ։ Զոհաբերութեան, նուիրման հոտ, այն հոտը, որ Աստուծոյ հաճելի է, թէ ոչ թէ պարզապէս դուն քու ուզածդ կ'ընես, քու կարծածդ կ'ընես։ Լսեցէք այդ քարոզը։ Facebook-ի վրայ կայ, YouTube-ի վրայ կայ, Խօսքը.tv-ի վրայ կայ, կրնաք լսել։ Դուն ի՞նչ հոտ կու տաս։ Ինչի՞ հոտ կու տաս։ Յարատեւութիւնը շատ բան մեզ ցոյց կու տայ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Վերջին օրը արդեօք հաւատք պիտի տեսնե՞մ»։ Ան որ կը յարատեւէ մինչեւ վերջ, կ'ըսէ, այդ մարդը պիտի փրկուի։ Ոչ թէ ան որ երբեմները եկեղեցի կու գայ, երբեմները կը հաւատայ, երբեմները կը նստի, երբեմները առաջ, երբեմները յետոյ։ Քոյր, եղբայրներ, ուշադիր եղէք, որ մենք այսպիսի հաւատացեալներ չըլլանք։ Կրնայ ըլլալ դու 50 տարուայ հաւատացեալ ես եւ 50 տարի ալ անվստահելի հաւատացեալ ես։ Դու նայիր քո կեանքը, ես նայեմ իմ կեանքը։ Այստեղ գեղեցիկ բան մըն ալ կ'ըլլայ եւ այդպէս կը վերջացնենք այսօրուանը։ Երբ որ կը հալածեն, կը քարկոծեն Պօղոսին, Պօղոս կ'ըսէ. «Կիյնայ, կարծէք մեռել է»։ Կարծելով թէ մեռած է։ Բայց ինչ գեղեցիկ է, կ'ըսէ, աշակերտները, երբ անոր բոլորտիքը պատեցին, ելաւ եւ քայլեց։ Ինչ գեղեցիկ է միաբանութիւնը աշակերտներուն։ Անոր համար քիչ առաջ ըսի, Պօղոս առաքեալ ինք մենակ չէր։ Հակառակ որ ինքը մենակ ըլլալու շատ, կրնար մենակ ըլլալ, Յիսուս յայտնուեցաւ իրեն, 3 տարի Յիսուսին հետ անցուց անապատին մէջ, հրաշքներու օրհնութիւնը, Սուրբ Հոգիով լեցուեցաւ, ինքը կրնար մենակ ամէն ինչ ընել, ոչ մէկին պէտք չունենար։ Բայց միաբանութիւնը աստուածային է։ Գնաց նոյնիսկ Պետրոսին հետ, ձեռք տուաւ, ըսաւ. «Պետրոս, Յակոբոս, Յովհաննէս, եղբայրներ, ըսէք, արդեօք իմ ըսածս շիտակ է»։ Եւ անոնք օրհնեցին զինք եւ ըսին. «Գնա, մենք քեզի հետ ենք»։ Եւ այդպէս դուրս ելաւ։ Եւ այդպէս ծառայութիւնը սկսաւ։ Չմոռնաք, 13 գլուխին անցեալ անգամ մենք տեսանք, նստած էին եկեղեցիի մէջ, միաբանութեամբ, աղօթք կ'ընէին, եւ այնտեղ Սուրբ Հոգին ըսաւ. «Պետրոս, Պօղոս, գնա Բառնաբասին հետ»։ Կը հասկնա՞ք, միաբանութեան մէջ կ'ըլլայ, որպէսզի նեղութեան մէջ միաբանութիւնը մեզ կ'ազատէ։ Մեռածի պէս կ'ըլլաս երբեմն, բայց միաբանութիւնը քեզ կ'ազատէ։ Սիրելի քոյր, եղբայր, քո եղբայրդ, քոյրդ, եթէ տեղական եկեղեցիի մէջ ես, օրհնէ, սիրէ եւ միաբանուիր։ Ինտերնետով եկեղեցի չես կրնար ունենալ։ Անոնք որ Zoom-ային, ինտերնետային եկեղեցի կ'ընեն, հեռու մնացէք։ Դու պէտք ունիս միաբանութեան։ Քանի որ երբ նեղութենէն կ'անցնիս, Zoom-ի մարդիկ պիտի չգան աշխարհի մէկ ծայրէն միւս ծայրը քեզ օրհնելու։ Քո տեղական եկեղեցին, քո հովիւը, քո ծառայակիցը պիտի գայ քեզ օրհնելու եւ քեզ բարձրացնելու եւ շրջապատելու քեզ, երբ որ դուն նեղութենէ կ'անցնիս։ Տէրը օրհնէ այսօրուայ մեր ընթերցումը եւ տայ որ, սիրելիներ, այս օրինակները դառնան կեանքի օրինակ, ոչ թէ ըլլաս հաւատացեալ անունով, այլ ըլլաս աշակերտ կեանքով։ Ոչ թէ ըլլաս հաւատացեալ անունով, այլ ըլլաս աշակերտ կեանքով։ Թող Տէրը քեզ այս ուղղութեամբ առաջնորդէ։ Յիսուսի անունով։ Եկէք լսենք այս երգը, կը վերագտնենք իրար։ Տէր, եկել եմ քո առջեւ, թողած ամէն մի ձեւ, առանց մեծ խօսքերի, խնդրում եմ ինձ ների, իմ սիրտը կոտրուած, կանչում է քեզ, ով իմ Աստուած, լսիր։ Տէր, ես չեմ գտնում խօսքեր, որ քեզ ասեմ հիմա, Ձայնում եմ քեզ անձայն, բայց դու լսում ես ամէն բան, գիտես։ Գիտես, որ ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր։ Հարցեր կան իմ հոգում, անվերջ անպատասխան, եւ կեանքն է փոթորկւում անհուն ծովի նման, երբ իմ ոտքերի տակ չկայ ցամաք, ասում ես ինձ. «Քայլիր, Տէր, որտեղ էլ որ լինեմ, ինձ հետ ես, ես գիտեմ, անգամ երբ քեզ չզգամ, երբ ձայնդ չլսեմ, կողքիս ես ամէն ժամ, սպասում ես դու ամէն անգամ, որ գամ»։ Որ զգամ, որ ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, ես ունեմ քո կարիքը, ես ունեմ քո կարիքը, Տէր, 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 ես ունեմ քո կարիքը, Տէր։ Հալելույա, ամէն, այո, Տէր, մենք ունենք քո կարիքը ամէն վայրկեան, ամէն բանի մէջ։ Կ'աղօթենք Սուրբ Հոգիով մեզ այս խօսքերը սորվեցնես եւ ապրեցնես։ Չլինի, ով Տէր, ըլլանք այդպէս անունով, այլ կեանքով։ Կ'աղօթենք բոլոր ընկածներուն, տկարներուն, հիւանդներուն համար, Տէր, որոնք այսօր տարբեր վիճակներէ կ'անցնին։ Սգաւորները ոտքի հանես քո մխիթարութեամբ, օգնես ինկածներուն եւ բարձրացնես տկարներուն։ Մենք քեզի կը պարտինք ամէն բանի մէջ, շնորհակալ ենք այս խօսքի համար, որ մեզ կու տաս, մեզ ուղղութիւն կու տաս այս կեանքին մէջ, մեր կեանքին նպատակ կը դնես, Տէր։ Այո, շնորհակալ ենք, որ մեզ յաւիտենական կեանքի կանչեր ես, Յիսուս Քրիստոսի յարութեամբ մեզ կանչեր ես քո զաւակներ։ Տուր, որ այդ յարութեան մէջ մնանք, միաբանութեամբ մէկս միւսին հետ քեզ պատուելու եւ օրհնելու, մինչեւ այն օրը, որ դու պիտի գաս, Տէր, եւ քո զաւակդ, քո ժողովուրդդ քեզ հետ պիտի տանիս, այդ հաւատարիմ ժողովուրդը, որ միշտ հաւատարիմ եղած է քեզ ամէն բանի մէջ։ Փառքը եւ պատիւը երրորդութեան Տիրոջը, հալելույա։ Ամէն եւ ամէն։ Տէրը ձեզ առատապէս օրհնէ, սիրելի քոյր, եղբայրներ։ Մենք ձեզի ժամադրութիւն կու տանք անշուշտ գալ չորեքշաբթի, Տէրը կամի, նոյն ժամուն եւ նոյն ալիքին վրայ։ Եղէք օրհնուած, փառք, պատիւ Տիրոջը ամէն բանի մէջ։ Մենք նորէն կը հանդիպինք, եթէ Տէրը կամի, գալ չորեքշաբթի։ Ցտեսութիւն, բարի։